Normal, den nòmber di Hesus. Kuantu ta spera di Dios awe? Awe tin un palabra pa bo, un palabra pa bo, un palabra speshal pa bo i bo sernan kerí den nòmber di Hesus. Nos ta konfia Dios ku e palabra aki trese un transformashon. Nos ta bibando den tempunan hopi interesante. No dushi, interesante. Tin hopi pa siña dor di e proseso aki. Ya. En ta dushi si, pasobra ken ta gusta sufri? Ami no, pero ya ku bo ta den dje, ban hasi e bon. Of no? Ban sufri bon. Pakiko bo tin sufri malu? Ya, ban hasi e bon. Den nomber di Hesus. Aleluya. Laga nos habri huntu den orashon. Tata, danki pa e momento aki. Danki pa e dia djawe. E dia aki nos ta present'é den bo mannan i nos ta pidi bo tuma over. I Señor e sirbishi aki kompleto. Señor, abo dirigié. Laga abo ta e dirigent di e sirbishi aki. Manifestá bo gloria manera bo a hasié den e promé sirbishi. Sigui oument'é, mi Señor. I tur ku bin akinan ku un kurason abrí pa risibí, laga nan risibí di bo. Den e nòmber di Hesus. Danki pa bo palabra ku no ta faya nunka. Bo palabra una bes se toka nos i nos risibiele manera e tera fértil. Señor, e ta ku e simia i mat'é i un mata grandi yen di fruta ku ta perurá pa semper, Señor, ta nase for di dje. I nos ke gradisí bo, Señor, pa bo fertilize nos kurasonnan, prepará nos kurason, brou nos kurasonnan di tal forma ku ora e palabra den forma di simia kai aden, Señor, e produsí frutanan ku ta perdurá pa semper, mi Señor. No ta tempunan fásil, pero Señor, nos ta konfia Bo. Nos ta konfia Bo ku dor di tur esaki, abo ta hiba nos n'e otro banda, mi Señor, mihó di loke nos a kuminsá. Nos ta sali mihó di e proseso ku ora ku nos a drenta den e nòmber di Hesus. Nos por sinti di bia manera changá, nos por sinti manera preshoná, nos por sinti manera primí di tur banda, pero abo, Tata, te ainda, pa medio di fe, no a faya niun hende. Niun hende. Nos ta sigui gradisí bo i sigui konfiá bo bai padilanti den e nòmber di Hesus. Kubri bo pueblo presioso bai bo sanger. Esnan na kas tambe ku ta sigui nos online, bendishoná nan, Señor, di un forma poderoso i grandi. Touch nan, mi Señor, asta via e ondanan sibernétiko. Touch nan ku bo gloria. Touch nan ku bo presensia. No laga tin niun límite, pasobra bo presensia no konosé lockdown. Bo palabra no por bai boi lockdown at all. Es mas, juist bo palabra ta habri e portanan di lockdown pa por tin libertat den e nòmber di Hesus. P'esei, Señor, sin límite, sin muraya pa stroba, sin nada pa stroba, alkansá e kurason ku ta willing pa kere den bo, den e nòmber di Kristu Hesus, Señor. Laga e alabansa djawe meinta habri portanan. Laga e habri shelu i laga e favor di Dios bini abou i laga, Señor, nos wòrdu toká i laga nos risibí di Bo di un forma grandi i poderoso. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, danki un bia mas. Bo por hisa bo man den e presensia di Dios? Habri bo kurason pa bo risibí awe. Tin un unshon pa sanashon akinanan, tin un unshon pa liberashon akinanan, tin un unshon pa transformashon i restaurashon akinanan awe. Den e nòmber di Hesus, prepará bo kurason i no laga nada, pero nada distraí bo. Nada, nada. Awe mi tata pa bai prepará un palabra, pero Dios a mustra mi otro kos. I e ta ku ora Dios ta bezig, ta preparando un bendishon pa bo, Bo tin ku kuida e ambiente pa e bendishon i no wòrdu dañá. Bo tin ku kuida rònt di bo. Bo tin ku kuida di ken bo ta bai skucha. Bo tin ku kuida kennan ta rònt di tur e kosnan ei. Awe bo ta bai alabá i adorá Señor. Kuida rònt di bo. No laga nada stroba bo. Ku e telefon i pone un banda, bisa esun banda di bo, Bo ta bai adorá ku mi? Ban adorá. Si no, no stroba mi. Den nòmber di Hesus. Awe m'a bin pa mi drenta den e presensia di Dios i mi no ta sali fecha akinan tanten Dios no bendishoná mi. Asina bo tin ku drenta e presensia di Dios. Amèn. Esaki ta entre abo ku Dios. Entre abo ku Dios. Nos ta kla pa drenta den su presensia? Amèn. Gloria na Señor. Duna un fuerte aplauso. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Tenemos que guardar su palabra. Awor nos tin ku warda su palabra. Parece difícil, E ta parse difísil, pero si, tu, si el Espíritu Santo pero si Spiritu Santu está a tu lado, ta banda di bo, las cosas van a ser fáciles. tur kos lo bai ta mas fásil. Porque operaremos Paso nos lo obra en lo sobrenatural. den lo sobrenatural. Donde tú no puedes, Loke abo no por, Él puede. E por. Donde tú flaqueas, Den loke bo ta débil, Él te da la fuerza. E ta duna bo ¿Cuánto forsa. lo creen? Kuantu di boso ta kere esaki? Amén. Y sigue diciendo, I e ta sigui bisa. El que me ama mi palabra guardará. Esun ku ta stima mi lo warda mi palabra. Y mi Padre le amará. I mi Tata lo stim'é. Y vendremos a él y haremos morada con él. I nos lo bai na dje i nos lo biba i lo ta den komunion kuné. Mas el Consolador, Pero e Konsolador, el Espíritu Santo, Spiritu Santu, a quien el Padre esun ku e Tata enviará en mi nombre, lo manda den mi nòmber, él os enseñará todas las cosas e lo siña nos tur kos y os recordará i nos i e lo rekordá nos todo lo que os he dicho. tur loke e a bisa. Si, amo, si yo amo al Hijo, Si mi ta stima e Yu, el Padre me va a amar. e Tata lo stima ami. Pero si yo tengo al Espíritu Santo, Pero si mi no tin Spiritu Santu, tendré la fuerza para guardar su palabra. esun ku ta duna mi forsa pa warda su palabra. Entonces, Él, la plenitud de Dios, Padre, Hijo, Espíritu Santo, E ora e plenitut di Dios, Tata, Yu i Spiritu Santu, tendrá morada dentro de mí. lo tin bibá den mi. Qué gran noticia. Den un aplauso al Esta un Señor. gran notisia. Un Y hoy aplauso le al decimos Señor. bienvenido Espíritu I nos ta Santo. bisa bon bini Spiritu Santu. Aleluya, gloria a Dios. Oh, te adoramos, Señor. Gracias por tu presencia. Padre, te amamos. Espíritu Santo, bienvenido a este lugar. Salmo 62, ku ta bisa, Di bèrdat mi alma ta spera den kietut riba Dios so, mi salbashon ta bin for di dje. E so ta mi baranka i mi salbashon, e ta mi defensa, lo mi no wòrdu sakudí muchu. Kuantu tempu boso lo ataká hende, pa boso mat'é boso tur, manera un muraya ku ta kènter, manera un serká ku ta sakudí? Nan a konsultá djis pa nan tumb'é for di su puesto haltu, nan ta delisiá den engaño. Ku nan boka nan ta bendishoná, ma paden nan ta maldishoná. Mi alma ta spera den kietut riba Dios so, paso pasobra mi speransa ta den dje. E so ta mi baranka i mi salbashon, mi defensa, lo mi no wòrdu moví. Riba Dios mi salbashon i mi gloria ta sosegá. E baranka ta mi fortalesa, mi refugio ta den Dios. Konfia den dje na tur tempu, o pueblo, drama boso kurason su dilanti. Dios ta un refugio pa nos. Hende di nivel humilde ta solamente banidat, i hende di puesto halto ta un mentira. Den balansa nan no ta pisa nada, tur huntu nan ta pisa ménos ku rosea. No konfia den opreshon, ni pone speransa bano den ladronisia. Si rikesa rindi, no pega boso kurason na dje. Un biaha, Dios a papia, dos biaha, mi a tende esaki, Poder ta pertenesé na Dios, i miserikordia ta di bo, o Señor, pasobra bo ta paga kada hende segun su obra. Aleluya. Danki Señor. Danki Tata pa bo palabra, Tata. Ora nos lega lesa e palabranan aki, nos ta wak ku tin bia nos ta pensa asina haltu di nos mes òf asina ménos di nos mes. Amèn. Awe, Señor, nos ker bin bo dilanti, Señor, ku un kurason habrí, Tata, un kurason dispuesto, Señor. Tata, ku tur e intenshon, Señor, pa nos agradá bo, Tata. Intenshon, Señor Dios, pa kana den loke abo a yama nos pa ta, Señor. Bo a yama nos pa ta santo, Señor. Bo a yama nos pa ta husto. Bo a yama nos fielnan, Señor Tata. Señor Dios, awe, Señor, mi ta entregá, Señor, tur mi debilidatnan, Tata. Tur mi erornan, Señor Dios. Tur mi shortcomingsnan, Señor Tata. Ma kai korto, Señor, bo dilanti, Tata. Pero, Señor Dios, awe mi no ke laga e lugá aki, Señor, sin ku bo bendishoná mi, Señor. Sin ku bo kambia mi nòmber, Señor. Nòmber kisas ku ora mi bis'el e nan sa ken mi ta i kiko mi ta representá, Señor. Pero, Señor, meskos ku bo a kambia nòmber di Jacob pa Israel, pasobra el a bin bringa ku Dios i ku hende i el a vense, Señor. Awe, Señor, mi ta bisa mi nòmber. Tata, mi ta konfesá mi nòmber, Señor, na abo, Dios, pa abo kambia mi nòmber. Meskos bo a kambia di Saul pa Pablo, Señor, i bo a us'el pa hiba bo evangelio, Tata. Señor Dios, awe kambia mi nòmber. Señor, mi ta bisa bo mi nòmber, bisa, bisa bo nòmber awor, ami, Adeline, ami, Metsi, ami, pastor, ami, Señor, mi ta confesa bo mi nomber, paso ora mi duna bo mi nomber awor, Señor, bo sa ken mi ta, bo sa mi debilidadnan, Señor. Bo sa, Señor, ken bo a yama mi pa ta, cual ta mas grandi ainda, Tata. Y awe, Señor, mi no ke laga e lugar aki, Señor, di encuentro cu bo, sin cu bo bendiciona mi. Amen. Amen. Si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada bo. No ta hende mi ta sirbi. Dios riba tur kos. Bendishoná mi awe, kambia mi nomber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entregá, Señor, mi ta entregá tur loke mi ta. Pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos, riba tur kos. Bendishoná mi awe, kambia tur. Si bo mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta mi ta sirbi Dios di tur poder. Bendishoná mi awe, kambia mi nomber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entregá tur loke mi ta, loke mi ta, pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, Dios. Sirbi. Pero abo Dios di tur poder. Bendishoná mi awe, kambia mi nomber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Ruman, kanta ku nos. Si bo no bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entregá tur loke mi ta, pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios di tur poder. Bendishoná mi awe, kambia mi nomber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Danki na Señor. E kantika ta bisa algu hopi klave. E ta bisa ku no ta hende mi ta sirbi. Dice que yo no sirvo a la gente. Si, kantika ta bisa algu hopi klave. E ta bisa ku no ta hende mi ta sirbi. La canción dice algo muy clave. No es a la gente que yo le sirvo. I esaki ta hasi tur e diferensia. Y esto hace toda la diferencia. Ora bo ta hasi kos pa hende, ta un kos. Cuando tú haces algo para la gente es algo I ora bo ta sirbi Dios, ta un otro kos. y cuando tú sirves a Dios es otra cosa. Nos no ta bibando den temponan fásil, rumannan. No estamos viviendo en tiempos fáciles, hermanos. Pero nan no ta temponan imposibel pa Dios tampoko. Pero no son tiempos imposibles para Dios tampoco. Mi ke desenkurashá bo awe. Quiero animarte hoy Pa bo tin pasenshi den e prueba. para que tengas paciencia en la prueba. Nos komo ser humanonan. Nosotros como seres humanos Nos kier pa e kosnan pasa un, dos, tres. queremos que pasen las cosas un, dos, tres. Nos tin un pensamentu di microwave ku nos. Tenemos un pensamiento como de rapidez de microondas en nosotros. Antes pa bo keinta bo kuminda tin ter un proseso i un ora largu. Antes para calentar tu comida había un proceso muy largo. Pero a bin e invento di microwave. Pero vino el invento del microondas. Anto esei a kambia nos konsepto di kuminda ku bida ku tur kos pareu. Y eso cambió nuestro concepto de vida, de comida, de todo. Ma Dios ta e mesun ayer, awe i pa semper. Pero Dios es ayer el mismo, hoy y siempre. Dios no a bai over pa microwave. Dios no se fue para el microondas. Ketu bai Dios ta usa su unshon, su gloria, su poder, su bida abundante. Dios sigue usando su unción, su poder y su vida abundante. I nan no a pasa di moda. Y no pasó de moda. Su métodonan ta mes bon ayera, awe i pa semper Sus nan lo métodos ta. son igual ayer, hoy y siempre. Den Hebreonan 11. En Hebreos 11. Versíkulo 11 i 12. Versículo 11 y 12. Palabra di Dios ta papia di e bida di Abraham. La palabra habla de la vida de Abraham. I nan Señor ta bisa. Y ahí el Señor dice. Di un hòmber mes bon ku morto. De un hombre igual que muerte. El a sera un pakto. Cerró un pacto. Ku awe ami i abo. Que hoy tú y yo. Ta parti aktivo di dje. Somos parte activo de eso. Abraham, manera boso a skucha siman pasá. Abraham, como ustedes escucharon la semana pasada. Pa e por a biba e pakto aki e mester haña un yu p'e haña desendentenan. Para que él pueda encontrar este pacto, él tuvo que tener un hijo para encontrar descendientes. Ma e yu aki a tarda un poko. Pero este hijo tardó un poco. I Abraham a struggle den su fe. Y Abraham luchó en su fe. Sí, Génesis diesinku pa diesseis, un capítulo, di un capítulo pa otro, el a struggle den su fe. Eh, eh, muestra que él luchó en su fe de Génesis de un capítulo a otro. Mi lo a bin prediká di esei awe, pero Señor no permití mi. Señor, yo no vine a predicar de eso hoy, pero Pero yo el vine a a predicar, permití mi sí pa usa e clave aki pa animá bo. pero sí permitió para usar esta clave para animarte. I nos ta mira ku Abraham, apesar di e faya, a tòg sigui kere Dios. Pero vimos que Abraham, a pesar de la falla, siguió creyendo a Dios. I Dios, e yu ku el a primintié, Dios a kumpli kuné. Y Dios, el hijo que le prometió, lo cumplió. P'esei den e, laga nos bisa, Hebreonan 11, e ta papia di tur esnan ku ta tin fe i a haña fama p'esaki. Por eso en Hebreos 11 vemos todos los que tuvieron fe y encontraron fama por esto. I Abraham no ta for di e kapítulo aki, sigur ku no. Abraham no está fuera de este capítulo. E Señor seguro ta que no. bisa, e hòmber aki i Sara, nan nan no ta tin kapasidat pa produsí yu pió riba 90 i piko aña. Dice que él ni Sara tenían capacidad de producir hijos y menos en los 90 Beibel ta años. bisa klaramente, for di e situashon mes bon ku morto ei, Y dice la Biblia que en esa situación, igual que muerte, Dios a kumpli ku su promesanan. Dios cumplió con su promesa. Awel, mi no sa den ki situashon bo ta. Yo no sé en qué situación tú estás, Un kos mi por bisa bo. pero algo sí te puedo decir. Loke nos ta bibando awor aki Lo que estamos viviendo ahora ta laga bo sinti tin bia unda Dios ta. te deja sentir dónde está Dios. I e ta laga bo sinti tambe manera, oh, di mi tin algu bon ainda pa sali fe mi? Y puedes pensar, ¿en mí hay algo bueno para salir todavía? E kontesta ta sí. La contesta es sí. Si Dios a hasié pa Abraham i si e ta e mesun Dios di ayer, awe i pa semper, e por hasié pa bo i e por hasié pa mi. Si Dios lo hizo para Abraham y es el mismo Dios ayer, hoy y siempre, lo puede hacer para ti, para mí. No wak abo. No te mires a ti. No wak kiko abo por òf no por. No mires qué puedes hacer tú. Pone sí bo o no. bista riba e Dios ku sí por. Pon tu vista sobre Dios que sí puede. Amén. Abo. Santiago 1, 12. Ahora, Santiago 1, 2. Mi ta bai bis'é na, na spañó. Lo voy a decir en español. Porque lo dice bien, por eso. Perfecto. Dios bendice a los que soportan con paciencia las pruebas y las tentaciones. Dios ta bendishoná Aha. esun ku ta soportá ku pasenshi tur prueba i Tentashonnan. tentashon. Dios ta bendishoná. Dios bendice. Sí? Dios ta bendishoná. Dios bendice. Esnan ku ta soportá. Aquellos que soportan Ku pasenshi. con paciencia. No ku microwave, ku No con microondas, pasenshi. con paciencia. Microwave ta un, dos, tres. Con microondas es 1, 2, 3. No. prueba aki tin un propósito. Esta prueba tiene un E propósito. situashon aki tin un Esta propósito. situación tiene un propósito. Dios ke saka algu di bo. Dios quiere sacar algo de ti. I e no ta malu, e ta beyesa. Y no es malo, es belleza. Pero e ta bisa bo mester tin pasenshi den e proseso. Pero dice que tienes que tener paciencia en el proceso. No pèrdè pasenshi. No pierdas la paciencia. Nos pasenshi nos tin ku wak di unda nos ta sak'é. Nuestra paciencia tenemos que ver de dónde la sacamos. E pasenshi karni ta yega te aki. La paciencia llega hasta aquí. Pero djaki bai padilanti, Pero de aquí para allá, bo tin ku bai buska pasenshi di Spiritu di tienes que Dios. buscar paciencia del Espíritu Santo. Bo tin ku laga e kapasitá bo. Tienes que dejar que Él te Bo tin capacite, laga e empoderá bo. que Él te empodere. Rumannan, ami no sa kon largu e kos aki ta bai dura. Hermanos, no sé cuán largo esto va a Pero durar. ayera, antayera i anta antayera mi ta papia ku hendenan ku ta te aki di e situashon aki. Pero he hablado ayer y antes de ayer con personas que están hasta aquí de la situación. Mi ta bisa, Señor, kiko mi por bisa e hendenan aki? Pasobra mi mes ta den mesun situashon. Yo le digo a, las- a Dios, ¿qué puedo decirle a estas personas? Porque yo mismo estoy en esta situación. Señor a bin ku e palabra aki, Pasenshi. Y Dios vino con la palabra Den e paciencia prueba. en la prueba. Pasenshi. Paciencia Den e proseso. en el proceso. Pasenshi. Paciencia. Paso mi ta obrando un gloria mayor Porque den estoy boso obrando bida una nan. gloria mayor en tu vida. Aleluya! No baha bo kabes No bajes tu cabeza i lag'é kai riba e y sirkunstansia, que se cae sobre la circunstancia. pero hisa bo bista Pero alza tu vista i pone riba e alfa I pone i e sobre el omega alfa di bo bida. y el omega de tu vida. Pone bo bista riba e Pon tu vista sobre él. ku ta hasiendo algu sobrenatural Que di está bo haciendo bida. algo sobrenatural en tu vida. Poko dia m'a hiba mi outo garashi. Hace pocos llevé el auto al taller. I nan mester a drecha un kos chikitu den e dashboard. Y tenían que arreglar algo pequeño en la, en la tabla. I nan mester a plama tur e dashboard pa nan drecha e kos chikitu. Y tuvieron que desarmar todo para arreglar eso pequeño. I ami ku ta un tékniko, Y yo que soy un técnico, m'a bai den e proseso. fui en el proceso Pa bai wak unda mi outo ta pará. para ver dónde estaba mi auto. M'a bin haña mi outo sin dashboard, Y encontré mi auto sin eso, sin la tabla, sin steerwheel, sin el, el volante, sin palanca speed. sin la palanca de velocidad. Mi por a rekonosé mi outo. No podía ni reconocer mi auto. Mi mes komo tékniko Yo mismo como técnico a spanta. me espanté Mi di unda mi outo ta? y dije, ¿dónde está mi auto? Despues mi di, mi ta bin garashi aki mas. Ora nan yama mi, bin tum'é ora mi ta bin bèk. Y yo dije, no vengo No, más a este taller. Cuando me llamen, yo vengo. Oh, den Listo. tempu malu aki ku bo no tin sèn, anto bo ta wak bo outo na filingrana asina, ta duru. Y en este tiempo que tú no tienes dinero y ves tu auto así, es duro. M'a mira mi ku rema kaba den mi outo, ta rema bai. Yo me vi en mi auto como un bote remando. Esei ta nos den e proseso. Ese es nosotros en el Bo proceso. no por komprondé kiko Dios ta hasiendo. No puedes comprender que Dios está Dios ta haciendo. drechando un kos. Dios está arreglando I e algo. mester a plama bo bida kompletamente fe otro. Y tuvo que plamar tu vida completamente. Pero no ta abo ta e mecánico. Pero tú no eres mecánico. No, no eres el mecánico. Tú Ami no no eres ta el mecánico. Laga e mecánico hasi su trabou trankil. Deja que el mecánico haga su trabajo tranquilo. Ora nan yama mi sa mi auto ta kla. Cuando, tú, cuando te llamen y te digan el auto está Ma mi listo, haña un mihó auto ku e dia ku mi a entreg'é pa voy a drecha. encontrar un auto mejor que el día E que lo tabata dejé. glorioso. Es algo glorioso. Te ainda ta glorioso. Todavía es glorioso. Bieu pero glorioso. Viejo, Aleluya. pero glorioso. Ami abo den Dios su proceso. Tú y yo estamos en proceso. Den e tayer di Dios. En el taller de Dios. E ta e mihó mecániko. Es el mejor mecánico. No baha bo kabes riba e sirkunstansia, pasobra bo ta spanta. No bajes tu cabeza en la circunstancia porque te vas a Laga asustar. e trata ku bo sirkunstansia. Deja que Él trabaje en tu Loke bo tin circunstancia. hasi ta hisa bo bista i wak ariba dje. Lo que tienes que hacer es alzar tu vista y ver Amèn. sobre Ken ta Él. komprendé kiko mi ta papia akinan? ¿Quién comprende? I den e proseso e ta bisa bo. Y en ese proceso Él te dice, Tin pasenshi. ten paciencia, Tin pasenshi. ten paciencia. Ora bo ta cruzando e desierto. Cuando estás cruzando el Tin desierto, pasenshi den e ten prueba. paciencia en la prueba. Tin pasenshi den e tentashonnan. Ten paciencia en las tentaciones. Rumannan wak. Hermanos, Ora bo ta kushiná popcorn. cuando tú estás cocinando Bo tin ku cotufa, usa un, ta, un, un tapa pa bo tap'é, si no e ta bula bai. tienes que utilizar una tapa porque si no se vuela. Amèn. Amén. Ken aki kushiná popcorn aki ¿Quién ha den? cocinado cotufas? Ami nunka. Yo nunca. M'a kome si. Sí, la comí. Pero mi sa kiko popcorn ta hasi den kayente. Pero sé qué hacen las cotufas en el caliente. Nos tambe mester un tapadera riba nos, pasobra ora ku bira kayente nos ta pop, nos ke bula bai. Nosotros también necesitamos una tapa porque cuando volvemos, nos Sa ki volvemos ta caliente, tempu pa bula bai un saltamos. kaminda. Esto no es para que tú balas a ningún Sa ki ta un camino. tempu pa bo para te kieto Esto es para que te pares i laga quieto Dios prosesá bo. y deja que Dios te Tende? procese. No bula bai fo'i bo matrimonio. No saltes de tu No bula matrimonio. bai fo'i bo trabou. No dejes a tu No bula trabajo. bai fo'i bo pais. No saltes de No tu bula bai país. fo'i bo iglesia. No te salgas de No la iglesia. bula bai for di e kama. No te salgas de la cama. Ku Dios ta prosesá bo bo salud kuné. Que Dios está procesando tu salud. Bo ta aki. Bo ta Entiende. komprondé. Comprende. Esaki no ta tempu pa hasi lokura. Esto no es para hacer locura. Esaki ta tempu pa bo tin pasenshi. Esto es tiempo es para tener I paciencia. warda Dios keda kla ku bo Y proseso. espera que Dios termine tu proceso. Meskos ku outo, Igual que el auto, meskos ku popcorn. igual que las cotufas. Aleluya. Warda un ratu, rumannan. Dios ta Espera un rato, bezig. hermanos. Dios está Karga ocupado. pasenshi den e prueba. Deja que la paciencia Den la e prueba, tentashon. Que la tentación No hasi nada straño. no haga nada I extraño. wak bon ku ken bo ta kana tambe. Y miras con quién caminas también. Paso hende bou preshon ta hasi i papia yen kos loko. Porque la gente bajo presión habla lo que sea. Den dianan aki mi di ku mi kasá mi ta bai wak bon ken mi ta bai laga ta rònt di mi paso tin hende bou preshon ta papia i hasi kos straño. Yo le dije a mi esposa, mira, voy a ver con quién camino porque hay gente que habla cosas extrañas. I ami no ta aki pa hasi mas eror ku ya m'a hasi kaba. Ami ta aki pa sirbi Dios i mi ke hasié bon así. Yo estoy aquí para servir a Dios y hacer las cosas bien. Amèn. E klave ta pasenshi. La clave es la paciencia. Pasenshi den proseso. Paciencia en el proceso. Pasenshi den e prueba. Paciencia en la prueba. Paso Dios ta den kontrol. Porque Dios está en control. Dios ta den kontrol. Dios está en control. E, e, e kos aki no a gara Dios di sorpresa, Esto no. no agarró a Dios de sorpresa, no. Dios a permitié Dios lo permitió ku propósito. con propósito. E no a origin'é. Él no lo originó. El a permitié. Él lo permitió. I djaki Y de aquí nos ta sali mihó ku nos a salimos drenta. mejor que como entramos. Djaki De aquí nos lo sali purifiká manera oro. salimos purificados como el oro. Aleluya. Aleluya. Danki na Señor. Gracias al Ban duna un aplouso Vamos a darle fuerte un pa su aplauso al gloria, Señor. pa su poder, pa Su loke e ta poder, hasiendo. para lo que está haciendo. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. E aplouso su bateria ta flow. Ese E aplauso aplouso está por ta flow. mihó pa Kristu Hesus. Ese Aleluya. para Cristo Jesús. Danki na Señor. Gracias al Señor. Danki na Señor. Bon dia, bon dia. Buenos días, buenos días. Bon dia. Buenos días. Tin hende aki den? Hay gente aquí. Gloria na Señor. Dios ta bon. Dios es bueno. Nos tin un par di anunsio aki, Nana. Tenemos un par de anuncios. By the way, bon dia pa esnan ku ta sigui nos na kas via online. Dios Buenos bendiciona días a aquellos que nos están viendo online, que están en la casa. Ah, Rumannan, laga nos saludá esnan online. Vamos a saludar a los que están conectados. Ah, bisa aleluya, algu, dal un gritu di húbilo. Dale un grito. Aha. Abo ku a tende nos for di aki den, pa abo ayanan online, bin kas di Dios bèk. Y tú que estás allá en la casa, ahora que nos escuchaste, ven a Unless casa bo tin de vuelta. situashon di enfermedat, ok, keda kas. A Pero menos que si estés no, enfermo, bin kas di Dios bèk. Nos ta pero si wardando no, aki ven a no. la casa de vuelta. Bisando esaki, Diciendo esto, Oansa Mucha i Oansa Hubentut a kuminsá bèk. Oanza Niño y Oanza Juventud comenzaron de nuevo. Nos ta bèk den edifisio. Estamos de vuelta en el edificio. Manera bisa nan, nos ta bèk. Como dice ahí, estamos de vuelta. Ayera nos tabat'ei Ayer estuvimos i tabata tremendo. y Wak fue mucha tremendo. nana. Mira los niños, Aki un par di nan. es un par de ellos. Falta vários mas. Faltan muchos más. Pero nos ta konfia Dios ku nan lo bini poko poko, pero pero sigur. confiamos que van a venir poco a poco, Amèn. pero seguro. E hubentut tambe a bini. La juventud también vino. Esei ta di 6 pa 7 or i mei mas o ménos. Es de 6 a 7 más o menos. I siete y ayera media. ta prèt, nan no ker a bai kas. Y ahí no se querían ir a la casa. Nan tabatin nan tempu di fellowship. Tenían su tiempo de compartir. Nos a hala un banda laga nan. Nos a hala un banda laga nan. Nos corrimos a un lado y los dejamos. Anto nos a bisa, ok, e weekend aki, Y dijimos, bueno, este fin de e semana, hubentut, la juventud, nos ta bai tin un anochi di pelíkula. vamos a tener una noche de películas. Anto nos a bisa nan invitá boso friends pa bini. Y le dije, inviten a sus amigos para venir. Amèn? Amèn. Nos atrobe, si bo tin yunan pa ku Oansa, trese nan. Así que tienes hijos para Oanza, tráelos. I si bo tin hóbennan tambe, trese nan Si Oansa. tienes jóvenes también, tráelos. Pasobra keda kas, Porque quedarse en la casa por hasi mas daño. puede hacer más daño Si bo trese nan pa nan risibí e palabra di Dios. a que los traigas a recibir la palabra de Dios. Amèn? Amén. Tabata papia ku algun lidernan di skol. Estaba hablando con los líderes de escuela Nan a bisa mi ku e situashon ta poniendo un preshon enorme riba nos muchanan y i me hubentut. estaban diciendo que, la presión, que hay mucha presión sobre la juventud y los Esei ta niños. importante. Eso es importante. Trese e muchanan na e programanan aki. Tráelos a este programa Pa asina ki nan nos tin un bon tempu ku nan. para que podamos tener un buen tiempo con ellos. Ta p'esei ayera nan kier a bai kas. Por eso ayer no se querían ir a la casa, So hende mester komunion. porque la gente necesita comunión. Kuenti online ku yen ku e kense ki nan. I no Eso kere de muchanan online. gusta koi tampoko by the way. Y no creas que a los niños les gusta eso tampoco. Kier sa nos hende grandi ta gusta online mas ku nan awo. Puede ser que a nosotros los grandes les guste más que a Hello. los niños. E muchanan no ta gusta ta riba screen henter ora. A los niños no les gusta estar sobre una pantalla todo el tiempo. Nan ta prefera ta hunto. M'a Ellos descubrí esei. prefieren estar juntos. Yo descubrí eso. Pues gloria na Señor. Gloria a Dios. Djarason tambe nos ta bek. El miércoles estamos de vuelta también. Djarason awor ta bira di dos siman ku nos a bin edifisio bek. Este miércoles la segunda semana que volvemos al Di edificio. shete pa ocho nos tin nos orashonnan De 7 a 8 tenemos oración i di ei nos tin nos Bijbelstudie di ocho pa y de nuebe. ahí tenemos estudio bíblico de 8 a 9. Tambe siman pasá, También la semana pasada, djadumingu anochi lat, el domingo muy tarde um, i tambe djarason pasá, y también el miércoles pasado, nos tin un team di evangelisashon ku a bai pafó. tenemos un equipo de evangelización que fue afuera. I nan a hiba kuminda i nan a hiba e kuminda di mas mihó ku ta e Palabra di Dios. Llevaron comida y llevaron la Ata un mejor, par di que es portret la di nan. palabra de Dios. Si, si mi no ta ekiboká, seis alma a entregá nan bida na Cristo, Sí, bèrdat? seis almas entregaron su vida a Cristo. Den, den nòmber di Hesus. En el nombre de Tremendo. Jesús. Mira ya nan, gloria na Dios. Amèn. Manda duna Dios gloria pa e Vamos a kosnan darle aki. gloria a Dios. Esaki ta un tempu ku hende mester di e palabra di Dios. Este es un tiempo que necesitan la palabra de Dios. Nos no bai keda wara, wara, wara. No, nos ta bai bou di e protokòlnan, pero nos ta bai. No vamos a quedar esperando, vamos bajo el protocolo, pero vamos. Otro siman djadumingu, La otra semana, el domingo, den e promé sirbishi, en el primer servicio, no live via Zoom, no sobre Zoom, pero en vivo, pero en vivo, en persona. en persona. Nos ta bai tin evangelista Elfrid Asunción Vamos a tener meimei al di nos. evangelista Elfrid Asunción. Amen? No perde sirbishi aki, ta bai ta No te poderoso. pierdas este servicio. All right? Tambe nos tin e orashon nashonal di tur siman. También tenemos la oración nacional de toda la semana. Esaki ta iglesianan Ica. Esa es la iglesia Ica. Esaki ta un plataforma di unidat hopi poderoso. Es una plataforma de unidad muy poderosa. I nos por mira kon Dios ta kontestando orashonnan. Y vemos cómo Dios está contestando I las esaki ta di oraciones. sinku ora i mei pa seis ora i mei. Y es de 5 a 6 y media. Nos tin un poster riba nan tambe di Ica. I nos ta share tur siman pa boso por share. Dus nos ta pidi tur hende forma parti di e orashon aki. Nosotros compartimos esto toda la semana para que ustedes también I compartan. share riba bo wall pa hendenan bou bo kontakto tambe por sigui e orashonnan aki. Compártelo en el muro de tus redes para que otros contactos también puedan Hopi verlo. importante. Muy Wak, importante. Nos ta hasiendo na Aruba. Esto lo hacemos en Aruba. Tin hende na Hulanda ta sigui. Hay gente en Holanda que lo Tin hende sigue. di hasta Argentina ta sigui. Hay gente hasta Tin hende na Argentina, Colombia ta sigui. Colombia. Dus Aruba mester ta presente. Entonces, Aruba necesita estar presente Sí, paso nos ta anfitrionnan. porque somos anfitriones. Ah, imaginá bo Argentina ta mas presente ku Aruba, no por? Imagínate que Argentina está más presente que Aruba. All right? So, esei ta tur djaweps, 5 ora i mei pa 6 ora i mei Todos di los jueves mei. a las 5 y media. Ok, nos tin tambe, ah, manera boso sa, e, e lugá aki no ta paga su mes. Sabemos que este lugar no se paga a sí mismo. Esaki ta un kas ku Dios a regalá nos. Esta es una casa que Dios nos regaló, I una nos casa, tin ku traha riba dje. y tenemos que trabajar sobre eso. E ta trabou duru, Es un trabajo pero duro, e ta parti di algu ku ya Dios a papia ku nos pero es parte de algo que ya Dios habló con nosotros. Dus nos banda di e komedor ku boso a konosé tur siman awor akinan. Aparte del comedor que ustedes conocen, Nos tin eh, food sale ku ta kuminsá bèk. tenemos una venta de comida que comienza otra vez. E no ta e kantidat ku normalmente nos sa hasi. No es la cantidad que normalmente hacemos, I e no ta barbecue bèk tampoko. No es barbecue. no es barbecue, Pero e ta, ai wat e menú aki ta. Balsamic, cranberry, roast chicken, Spanish, spinach rice, salad and cinnamon sweet plantain. es una comida con pollo y vinagreta y espinaca y bueno, etcétera. Muy buena, deliciosa. Muy buena, deliciosa. Amèn, amèn. E ta bai ta hopi bon. Va a estar muy buena. E rumannan ku ta kushiná bou di dak aki no ta hasi wega. Los hermanos que cocinan acá no, son, no hacen E ta juego. 15 florin pa kuminda. 15 florines por comida I pastora ta buskando 13 hende ku por tuma 10 karchi. y la pastora está buscando 13 personas que puedan tomar 10 karchi. En la mañana eran 50. El a bisa, no? Ok. Sí, bo ta kalkulá su kos, ami ta brua. Ok, dus er 13 hende ku por 13 tuma kada un personas. 10 karchi pa pa nan bende. Que pueda tomar 10 tarjetas para vender. Anto djasabra dia 5 awor, Así que el sábado, este e sábado, food sale ta bai tuma lugá. Va a venir la venta de comida. I esaki ta pa nos sigui paga e lugá aki te ora nos bira doño. Y eso es para seguir pagando lugar hasta que nos volvamos dueños. Nos no ta hür. No vamos a rentar. Nos ta kumprando e lugá. Estamos comprando el lugar. Esei ta hopi bon. Eso es algo muy bueno. Amen? Nos, e fundashon ta birando doño dje lugá aki. Así que la fundación se está volviendo dueño del lugar. I tin hopi kos ku falta na e lugá aki ainda. Muchas cosas todavía faltan. Bo bosan por imaginá bo tras kon el a bira? ¿Vieron cómo se volvió atrás? Ma kòrda ora nos kabi pone e vèlt drecha aki den, drecha dilanti, pafó ku tur e kos. Ta un kos Imagínense cuando tremendo. terminemos todo lo que estamos planeando Ful e hacer. piso ariba nos ta bai hasi el pa mucha i hubentut. Arriba vamos a hacer para niños y juventud. Falta hopi. Falta mucho. Pero poko poko Pero poco a poco Dios ta dunando nos e viktoria. Dios está dándonos la Tiki victoria. tiki nos ta logra e meta. Poco a poco llegamos a la Nos meta. mester ta konsekuente Tenemos que ser consecuentes i nos mester kere. y que necesitamos creer Dios ku a yama nos que Dios nos llamó, ta bai keda kla ku loke el a primintí. Él también va a quedar Amén. listo con lo que nos Gloria na prometió. Señor. Amén. Dus ora na final, Así que al despues di final- sirbishi, pastora ta patras, bo por approach pa La e pastora kaarchi. está atrás y le pueden pedir I tarjeta. di mes komedor ta abrí ku su menú. El comedor está abierto con su Ke menú. hasta e menú aki ta krese tur siman. Este menú crece todas las semanas. En todo kaso, tin tur tipo di kroketa awo. Hay todo tipo de croqueta ahora. Tin karibol, Hay karibañola, caribañola, karni di keshi mozzarella, arepa, queso. pan kroket. arepas, pan, Nos tin croquetas. um, dus pa lunch sopi di galiña ku funchi. Para almuerzo tenemos sopa de pollo, de con Esnan ku ta funchi. stima pizza, tin pizza. Hay pizza, los que aman la pizza. Ayaka tambe. Hallacas. Bosan purba ayaka aki ta hopi dushi. Tienen que probarla, es muy buena. Ok, um, di mes tin uh, dessert, Hay postres, koi bebe, cosas de beber, tanto natural i otro kosnan, natural, koffie, te i etc. café, té, etcétera. Fuera di esei tin un tremendo momento pa nos por kombersá ku otro. Y fuera de eso hay un tremendo momento para conversar con E otros. último sinku simannan aki nos ta saliendo masha lat mes for di iglesia. Estas últimas 5 semanas estamos saliendo muy tarde de la iglesia. Kiko nos ta hasi? Nos ta sinta atras kombersá. Nos sentamos atrás a conversar. Algu ku ta hopi importante pa iglesia. Algo que aki. es muy importante para la iglesia. Mi mes a logra kombersá ku un par di ruman ku tin un par di aña ta asistí, mi no a haña chèns di kombersá ku nan ainda. Yo mismo he compartido con algunos hermanos que hace E komedor tiempo. ta un exkusa pa kombersá ku nan. Este comedor es una excusa para conversar con Amèn? ellos. Dus ban us'é. Vamos a usarlo. Ta un kos ku Dios a duna nos. Algo que Dios nos dio. I pa kristian komunion ta hopi importante. Y para los cristianos la comunión es muy importante. Gloria na Señor. Gloria a Dios. Tambe banda di e komedor tin un un lugá ku ta bende paña ku kosnan asina na hopi bon preis. Ahora al lado del comedor hay un lugar que vende ropa a muy buen Bo precio. no mester bai shop na Miami mas, bo por shop aki nan mes. No necesitas ir a Miami a comprar más, puedes comprar acá. Bon preis. Buen precio. O no? Tin ku hasi bon propaganda, to? Anyway, e ta tras nan, bosan por Está enjoy atrás, it. pueden disfrutarlo. Dis ban duna Dios un aplauso Vamos pa a dar un tur e aplauso a kosnan Dios. aki. Aleluya. Nos ta bai prepará pa duna na Señor awor aki, nana. Vamos a prepararnos para dar al Señor ahora. Ruman, bèrdat, e situashon no ta fásil. Eh, la situación no es fácil, Pero mi fieldat na Dios no se kompra, no se vende. pero mi fidelidad a Dios no se compra ni se Bosan ta vende. komprendé e lenguahe ei? ¿Comprenden ese lenguaje? Dios ta keda pidi mi. Dios queda Pa mi stim'é para yo amarlo obedesiendo su obedeciendo palabra. su palabra. Amèn? Dus awe, segun bo sembra, Así que mientras siembras hoy, sembra siembra stimando Señor. estima, amando al Señor. No laga e situashon No dejes que la situación kambia bo kalidat di obediensia. cambie tu calidad de obediencia. Sigui pusha padilanti. Sigue empujando hacia adelante. Nos tin informashon online. Tenemos información Si en bo ke línea. duna online, Si quieres dar en línea, òf bo por duna online den e baki tambe. o puedes dar online aquí en este Den cesta. nòmber di Hesus, ok? Nos ta bai ora. Tata, Padre, te ku akinan. hasta aquí Bo tata fiel ku nos. tú has sido fiel con I nos ta nosotros hopi agradesido. y somos muy agradecidos. Nos kompromiso Nuestro compromiso ta ku bo ariba tur kos. está contigo sobre I todo. te akinan, Señor, Y hasta aquí, Dios, nos por a mira bo man move. hemos visto tu mano mover I nos ta sigui pidi bo. y te seguimos P'e pidiendo kas aki no falta nada. que en esta casa no falte nada. I p'esnan di e kas aki semper tin riba nan mesa. Y para estos de la casa no siempre tengan algo sobre Den mesa. abundansia. Abundancia Pa nan mes para i ellos pa kompartí ku y otro. para para compartir con otros. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Segun e ekonomia rekuperá. Según la economía se recupere. Segun e situashon drecha. Según la situación se arregle. Habri portanan, Señor. Abre puertas, Señor. Pa bo yunan. Para que tus hijos. Trese oportunidatnan nobo pa bo yunan. Trae oportunidad nuevas para tus hijos. I laga nan mira bo fieldat. Y deja que miren tu fidelidad. Bo fabor. Tu favor. Den tur esaki. En todo esto. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki un bia mas, mi Señor. Bendishoná e dador alegre. Bendice al dador alegre. I bendishoná nan ofrenda tambe. Y bendice su ofrenda Den también. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén E ushersnan ta pasa serka Los boso. ustedes van a pasar cerca a I ustedes. bo por presentá bo ofrenda. Puedes presentar tu ofrenda. Te sé valiente y predica todas las naciones que Cristo es la vida y será llena la tierra de su gloria, te cubrirá como las aguas cubre la mar y será llena la tierra de su gloria, se cubrirá como las aguas cubren la mar. Gloria a Dios. Duna Dios un aplauso Dale pa un su aplauso a gloria, Dios, pa su poder. su poder de nuevo en estos días. A mi me gusta canta hopi, A mí me gusta cantar mucho, pero sin otro responsabilidad, ¿no? pero hay otras responsabilidades Cu ta stroba e parti ey. que me paran un poco esa Danki parte. na Señor. Pero un cos ta sigur den baño sí mi ta canta tur Pero algo dia. es seguro, en el baño sí canto, Cu of sin mic. con o sin micrófono. Gloria na Señor. Cuanto ta contento awe? ¿Cuántos están alegres hoy? Y cuanto ta cla pa ricibi un palabra di Dios, awe? ¿Cuántos están listos para Amen. recibir la palabra? Gloria na Señor. Nos ta bay papia di lanta y sigui ariba e caminda. Vamos a hablar de levantarte y seguir sobre el camino. Mi tatin full un otro palabra pa awe. Tenía otra palabra para hoy, Pero Señor a dal mi cu dos palabra. Mi di ok, Señor. Next time. pero Dios me dio con estas dos palabras y yo dije, bueno, la próxima Esun vez. meinta ta similar. La de la mañana es similar, Esaki ta den un otro un ángulo. esta es en otro ángulo. Lanta Levántate y sigui riba e y caminda. sigue sobre el camino. Kiko esaki ke men? ¿Qué significa esto? Dios ta duna bo un palabra. Dios te da una palabra Y na caminda di e palabra y ei, en el camino la palabra, cosnan por pasa. cosas pueden pasar. Pero esei ke men ku e palabra a cancelá? Pero eso significa que la palabra se canceló. No. No, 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 no. no. E palabra ta sigui. La palabra sigue. Kiko mi tin ku hasi? Pero ¿qué tengo que hacer? Lanta i sigui. Levántate y sigue. Pasobra e palabra no a kanselá. Porque esa palabra no se E palabra ku Dios a duna bo Esa riba bo palabra que bida Dios no a te dio, kanselá. no se ha cancelado. Bo por sigui kere ariba Puedes e palabra. seguir creyendo sobre la Lanta palabra. i sigui. Levántate y sigue. Ken a bisa bo? ¿Quién te dijo Loke a pasa ei que lo que pasó a deskualifiká bo te i a descalificó? kanselá e palabra Y ku canceló Dios la a pone palabra riba que bo Dios te bida. dio? Nada que ver. Nada que ver. Nos ta lanta i sigui. Nos levantamos y Riba e seguimos kaminda ku Dios a yama nos. sobre el camino que Dios nos llama. Amen. Amén. Laga nos ban habri ku e palabra. Vamos a abrir con la I nos ta palabra. kuminsá for di 2 Korintionan 4. Comenzamos sobre 2 Corintios 4, Versíkulo 8 i versículo 9. 8 y 9. Wak kiko ta pasa aki. Mira qué pasa. Nos ta wòrdu primí di tur banda. Nos vemos atribulados en todo, Ma nos no ta keda plachá. pero no nos quedamos abatidos. Nos a wak e kos ei? ¿Vieron eso? Den e dianan aki ta sinti asina, no? En estos días se siente así. Primí di tur banda. Oprimidos de todo lugar. Pero Dios ta bisa bo, bo n' ta plachá si. Pero Dios te dice, no estás aplastado, sí. Dios ta hopi pret. Dios es muy chistoso. Bo ta primí di tur banda, pero ainda, ainda falta sua. Estás atribulado en todo, pero Bo, bo todavía no ta full. falta. Bo n' ta full primí ainda te plachá. Bo no ta plachá ainda. Todavía no estás derribado. Ya? Nos no ta mira salida. No vemos salida. Ma nos no ta desesperá. Pero no estamos desesperados. Einan Dios ta bisa, Bo no ta mira salida, pero no desesperá. Ahí Dios te dice, no ves salida, pero no te desesperes. Versíkulo 9. Versículo 9. Nos ta wòrdu persiguí, Somos perseguidos, ma bo no ta desampará. pero no eres desamparado. Nos ta wòrdu tumbá abou asta. Y eres tumbado abajo. Inkreibel. Increíble. Den nos konsepto tumbá abou ke men it's over. En nuestro concepto, tumbado abajo Pero es, Dios se ta bisa bo terminó. tirá abou, bo n' ta destruí sí. Y Dios te dice, tirado abajo, no estás destruido, sí. Rumannan, Hermanos, esaki ta fe. esto es fe. Nos por duna Dios un Podemos aplauso dar un pa aplauso a Dios fe. por fe. Fe den Dios. Fe en Dios. Nunka a pèrdè un bataya. Nunca perdió una Paso batalla. tras di bo fe e héroe di bataya ta. Porque detrás de la batalla, de la fe, el rey de la Tin batalla hende está. tin fe den un ekipo di futbòl. Hay gente de fe en un equipo de fútbol. Tin hende tin fe den plaka. Hay gente que tiene fe en Tin el hende dinero. tin fe den polítikonan. Hay gente que tiene fe en los políticos. Ami abo nos fe ta den Señor. Tú y yo la E fe está en el Señor di Señor. ejércitonan. El E Señor de los héroe di ejércitos. bataya. El rey de Esun ku batalla. te ainda no a desapuntá ni un hende. El, aquel que no ha desapuntado a ninguna persona. Gloria na Señor. Gloria a Amèn. Dios. I nos ta bai lesa un poko di General Josué. Y vamos a leer un poco del general Josué. Josué, Josué a wòrdu yamá dor di Dios. fue llamado por Dios. Sigui ku e trabou ku Moises a kuminsá. Seguir con el trabajo que Moisés hizo. I nos ta bai lesa un tiki di dje. Vamos a leer un poco. Josué de él. 1. Josué 1, 3, 5 i 9. 3, 5 y 9. Laga nos lesa. Tur lugá ku boso plant'i pia trapa, mi a duna boso manera mi a bisa Moises. Todo lugar que la planta de tu pie pise, se los daré a ustedes como yo le dije a Moisés. 5. 5. Niun hende lo no por para bo dilanti tur e dianan di bo bida, meskos ku mi tabata ku Moises, asina, Josué, lo mi ta ku bo, lo mi no faya bo ni bandoná bo. Durante todos los días de tu vida nadie será capaz de enfrentarse a ti. Así como estuve con Moisés, también estaré contigo. No te dejaré ni te abandonaré. Wak kon Dios ta duna e hòmber aki palabra? ¿Viste cómo Dios le dio aquí una palabra a este hombre? Dios no ta un mentiroso. Dios no es un mentiroso. Ora mi bisa bo esaki ta palabra pa bo, esaki ta palabra pa bo. Cuando yo te digo esa es una palabra para ti, es una palabra para ti. Versíkulo 9. Versículo 9. No ta ami a ordená bo? ¿No fui yo el que te ordené? Sea fuerte i tene kurashi. Sé fuerte y valiente. No tembla ni desmayá. No tengas miedo ni te desanimes. Pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. Porque el Señor tu Dios estará contigo donde vayas. Ok. Josué a bai. Josué Huntu fue. ku e pueblo di Dios. Y junto con él el pueblo de Dios. Wak Josué 6, Mira Josué 6, 17 i 18. 17 y 18. I e stat lo ta bou di maldishon i e ku tur loke tin den dje ta pertenesé na Dios. Solamente e prostituta Rahab i tur hende ku ta huntu kuné den kas lo keda na bida pasobra el a skonde e mensaheronan ku nos a manda. Jericó con todo lo que hay en ella será destinada al exterminio, como ofrenda al Señor. Solo se salvarán la prostituta Rahab y los que se encuentren en su casa, porque Versículo. ella escondió a nuestros mensajeros. Yes, 18. Ma pa loke ta boso, warda boso di e kosnan ku ta bou di maldishon, pa boso no kudishá nan i kohe algu ku di algu di e kosnan ku ta bou di maldishon, pa boso trese maldishon riba e kampamentu di Israel i hink'é den problema. No vayan a tomar nada de lo que ha sido destinado al exterminio, para que ni ustedes ni el campamento de Israel se pongan en peligro de exterminio y de desgracia. Den e konkista, Dios a bolbe duna palabra. En la conquista, Dios volvió a dar palabra. Pa malu, no. Para malo, no. Dirigí nan. Dirigido. Pa nan sa ki nan tin ku hasi. Para saber qué tienen que Pa hacer. nan no haña nan den problema. Para no encontrarse en problemas. I hinka e kampamentu den problema. Y o meter al campamento Y en problemas. etcétera. Y etcétera. Josué 7, Josué 7, versíkulo 1 i 2. versículo 1 y 2. Ma e yunan di Israel tabata infiel en kuanto e kosnan ku tabata bou di maldishon, pasobra Akan, yu hòmber di Karmi, yu hòmber di Zabdi, yu hòmber di Zera, di e tribu di Judá, a kohe algun di e kosnan ku tabata bou di maldishon, p'esei e rabia di Señor a kima kontra e yunan di Israel. Sin embargo, los israelitas desobedecieron al Señor, conservando lo que él había decidido que fuera destinado a la destrucción. Pues Acán, hijo de Carmi, nieto de Zabdi y bisnieto de Zera, guardó para sí parte del botín que Dios había destinado al exterminio. Este hombre de la tribu de Judá provocó la ira del Señor contra los israelitas. Versíkulo 2. Versículo 2. Awor Josué a manda hòmbernan for di Jeriko pa pa Ai, esei ta un lugá ku ta keda pegá ba ku Bet-Aven, pariba di Bet-El. I el a bisa nan, Bai i spioná e tera. Asina e hòmbernan a bai i a spioná Ai. Josué envió unos hombres de Jericó hacia Ai, lugar cercano de Bet-Avén, frente a Betel, y les dijo, Vayan a explorar la tierra. Fueron, pues, a explorar la ciudad de Ai. Versíkulo kuater. P'esei, komo 3000 hòmber di e pueblo a bai ayanan, ma nan a hui pa e hòmbernan di Ai. Por esa razón solo fueron a la batalla 3000 soldados, pero los de Ai los derrotaron. Versíkulo 6. E ora Josué a sker su pañanan i a tira su kurpa abou ku su kara te na suela dilanti di e arka di señor te ora nochi a sera, tantu e komo e ansianonan di Israel, i nan a pone stòf riba nan kabes. Ante esto Josué se rasgó las vestiduras y se postró rostro en tierra ante el arca del pacto del Señor. Lo acompañaban los jefes de Israel, quienes también mostraban su dolor y estaban consternados. Yes. Ban wak versíkulo 10. Versículo 10. Asina Señor a bisa Josué, Lanta! Pakiko bo ta tira tira bo kurpa abou ku bo kara te na suela? Y el Señor le contestó, Levántate, ¿qué haces allí postrado? Ya, 11. Israel a peka i tambe nan a trasgresá mi aliansa ku mi a ordená nan. Te einan. Los israelistas han pecado y han violado la alianza que concerté con ellos. Versíkulo 13. Lanta! I dos bia. Konsagrá e pueblo i bisa, Konsagrá boso mes pa mañan, pasobra asina señor, e Dios di Israel, a bisa, Tin kosnan ku ta bou di maldishon meimei di bo, o Israel. Bo no por para dilanti di bo enemigunan te ora boso kita e kosnan ku ta bou di maldishon for di meimei di boso. Levántate, por segunda vez le dijo, purifica al pueblo, diles que se consagren para presentarse ante mí mañana, y que yo el Señor, Dios de Israel, declaro, La destrucción está en medio de ti, Israel. No podrás resistir a tus enemigos hasta que hayas quitado el oprobio que está en el pueblo. Yes. Josué 8, versíkulo 1 i 2. Awor Señor a bisa Josué, No tene miedu ni desmayá, hiba tur e hendenan di guera huntu ku bo i lanta bai Ai. Mira, mi a entregá den bo man e rei di Ai, su pueblo, su stat i su tera. El Señor exhortó a Josué, No tengas miedo ni te acobardes. Toma contigo a todo el ejército y ataquen la ciudad de Ai. Yo les daré la victoria sobre su rey y ejército. Se apropiarán de su ciudad y de todo el territorio que la rodea. Versíkulo 2. I lo bo hasi ku Ai i su rei meskos ku bo a hasi ku Jeriko i su rei, solamente su botin i su bestianan boso mag kohe pa boso mes. Bai skonde parti patras di e stat pa atak'é. Tratarás a esta ciudad y a su rey como hiciste con Jericó y con su rey. Sin embargo, podrán quedarse con el botín de guerra y todo el ganado. Prepara una emboscada en la parte posterior de la ciudad. Right. Boso a komprendé e historia un poko? ¿Entendieron esta historia bien? Ok. 2 Korintionan 10 4. 2 Corintios 10, 4. Pasobra e armanan ku nos ta batayá kuné no ta karnal, ma poderoso den Dios pa basha e fòrtinan abou. Las armas con que luchamos no son del mundo, sino que tienen el poder divino para derribar fortalezas. Señor Dios, danki pa bo palabra. Señor, gracias por tu palabra. I lag'é yuda nos Y deja que nos ayude lanta levantarnos i sigui riba e kaminda. y seguir sobre el camino. Señor, danki pa bo palabra Señor, gracias por tu di palabra instrukshon. Y tu instrucción, Bo palabra profétiko. La palabra Bo profética, palabra, mi Señor. Tu palabra, Pa e Señor, aña aki. Para este año I e añanan nos dilanti. Y el año que viene. Danki. Gracias. Pa e palabranan ku bo a duna kaba. Para las palabras que ya diste, Pa e guianan entre. Para la guía entre, E guianan despues. Las guías después, I pa nos yega y para nosotros na llegar e lugá. A ese lugar, E destinashon profétiko. A la destinación Ku abo a profética predestiná pa que tú nos. predestinaste No para laga nos nosotros. niun faya. No dejas que ninguno Den fallemos yega de llegar loke abo lo que tú a plania pa nos bida. planeaste para Laga bo nuestra vida. reino bin. Deja que tu reino Bo venga. boluntat sea hasí. Tu voluntad sea hecha Den nos bida. En nuestra vida. Manera bo a stipulá p'e ta. Como está estipulada que fuera. Aya den shelu. Allá en el cielo. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn. Amén. I amèn. Gloria Amén. na Dios. Gloria a Dios. Ya mi bisa boso por sinta, pero boso a sinta kaba. Yo les iba a decir que se sienten, pero ya ustedes se sentaron. Anyway. Nos a medio lesa e historia kaba. Ya muchos leímos esa historia. I akinan Josué a wòrdu yamá dor di Dios Y aquí Josué fue llamado a través de ku Dios un tarea pa drenta e tera prometí. con una tarea para entrar en la tierra E ta prometida. tera ku Dios a primintí Es la tierra que Dios e prometió pueblo di Israel al aki. pueblo de Israel. Pa e por a kumpli ku e tarea aki, Para cumplir con esta tarea e ta tin mester di tin fe. tenía que tener fe. Primeramente fe den Dios Primeramente fe en Dios i fe den loke Dios a papia kuné. y fe en lo que Dios habló con él. Dios a bisa, Mi tin propósito. Dios le dijo, yo tengo propósito. I esaki ta mi Y propósito. este es mi propósito. E tera aki, ora bo pone bo pia riba dje, ta duná kaba. Esta tierra, cuando tú pongas tu pie sobre él, está lista, está dada. E mester a kere tur e palabranan aki. Él tenía que haber creído todas estas Dios a palabras. kuminsá trata kuné fe kapítulo unu. Y Dios comenzó a tratar con él desde el capítulo 1. Dios a bisa, Tende, mi presensia lo ta ku bo na tur momento. Y le dijo, mi presencia estará contigo en todo momento. Lo bo tin éksito. Tendrás éxito. Pasobra e tera ei ta duná kaba. Porque esa tierra es dada kaba. Warda Ya. mi palabra. Guarda mi palabra. Sabi ku bo ta yamá. Sepa que tú eres I llamado. sabi den tempu. Y sepa que tú en el Lo mi tiempo no bandoná bo. yo no te abandonaré. Lo mi ta ku bo. Yo estaré contigo. Lo bo tin mi fieldat ku bo. Tendrás mi fidelidad contigo. Amèn. Amèn. Tur esaki e mester a kere. Todo esto él necesitaba creer. I despues e mester a drenta e tera. Y después necesitaba entrar en la I tierra konkist'é. y conquistarla. Awor e palabra konkistá aki. Ahora esta palabra conquistar, Ora bo pon'é banda di e palabra ku e tera ta duná kaba, cuando la pones al lado de la palabra que la tierra ya e está por ta dada, zona straño. puede sonar raro. Pasobra si el a duna e tera kaba, pakí mi tin ku konkistá? Porque si ya le dio la tierra, ¿por qué la tiene que conquistar? Aha. Boso a komprendé kos ei? ¿Entendieron? Ok. Nan mi hib'é den terminologia di un matrimonio. Vamos a llevar la terminología de un matrimonio. Ami ku Jackie Dahl, no Yo con Peterson, Jackie Dahl. Dahl. Ami ku Jackie. Yo con Jackie. Dios a yama nos pa ta den un matrimonio. Dios nos llamó para estar en un matrimonio. E ta nos matrimonio. Es nuestro matrimonio. Ami komo kabes di e matrimonio. Yo como cabeza del matrimonio, Mi tin Dios su promesa pa ku e matrimonio aki. yo tengo la promesa de Dios con este Mi ta matrimonio. konsiente komo un Josué. Estoy consciente como un Ku mi Josué tin Dios su aprobashon ariba e matrimonio aki. que tengo la aprobación de Dios para este matrimonio. Meskos ku Josué, Igual que Josué, nos tin propósito. tenemos propósito, Nos tin su presensia. tenemos su presencia, Nos tin su fieldat. tenemos su fidelidad. I riba e palabra ku el a papia, Y sobre esta palabra que él habló, nos ta move padilanti. nos movemos para adelante. Awor nos tin e matrimonio aki. Ahora tenemos este matrimonio, E ta di nos. es de nosotros. Pero esei ke men ku mi no ta hasi nada mas pa e matrimonio? Pero eso significa que no hago nada más con el matrimonio. Mi ta stòp bis'é ku mi ta stim'é? Eh, paro de decirle que la amo Mi ta stòp di kuida mi kurpa? y paro de cuidar mi cuerpo Mi ta stòp di sunch'e tur anochi? y paro de besarla todas las noches. Hallo? E ta di mi kaba tòg mi no mester sunch'e mas. Porque es mía kaba, ya yo no la necesito besar. Despues 36 aña e ta puntra mi, pero bo ta stima mi? Mi ta bisa, no, bo no ta kòrda e dia ku nos a kasa 36 aña, mi a bisa bo sí tòg. Well, mi Después no de a kambia di 36 años idea. ella me pregunta, ¿me amas? Y yo le digo, no, ¿te acuerdas hace 36 años que te dije que te amaba? Bo boso ta komprondé. ¿Entienden? Otro palabra, En otras palabras, anke ta tera prometí, aunque es tierra prometida, anke ta lugá duná, aunque es un lugar dado, mi no mester stòp di konkistá. no tienes que parar de Mi conquistarla. tin ku lucha p'e. Tengo que luchar Mi por tin ku ella. traha riba dje. Tengo que trabajar sobre Mi tin ella. ku mantené. Tengo que mantenerla. Mi tin ku push'é padilanti. Tengo que empujarla hacia adelante. Tin un sonido manera amèn. Yo escucho un sonido como amén. Bo ta aki. ¿Entienden? Si nos ta komprondé esaki pa un matrimonio, Si comprendemos esto para un matrimonio, nos mester komprondé esaki den tur otro kos. tenemos que comprenderlo para todo lo Den demás. bo negoshi ta En mes kos. tu negocio es lo mismo. No ta paso Dios a duna bo, outomátikamente e ta bai. No es porque Dios te lo dio, automáticamente eso va. Ku bo yunan ta mes kos tambe. Con tus hijos es lo No ta mismo. paso el a duna bo e yunan ei, outomátikamente nan ta outolanta nan mes. Eh, no es porque Dios te los dio, automáticamente se levantan. Bo salú tambe ta mes kos. Tu salud es lo mismo. No paso Dios a sana bo. No es porque Dios te sanó I bo tin un bon salud. y tienes una buena Esei salud. ke men ku mi ta bai kome tur kos ku mi haña riba e menú. Eso no significa que tienes que comer todo lo que Tur encuentras en el kos ku menú. ta hasá mi ta bai kome. Todo lo que es frito tienes que Tur comerlo. kos ku ta hole bon mi ta mand'é abou. Todo lo que huele I na bien te ki lo tienes que comer. kantidat ku ta. Y en cualquier cantidad. No ta asina nos ta trata ku nos salud. No así tratamos con nuestra Bo salud. ta aki? ¿Entiende? Mi ministerio meskos. Mi ministerio es lo Ku mismo. mi iglesia ta meskos. Con la iglesia es lo mismo. Intenshonalmente tur dia Intencionalmente todos los mi días tin ku konkist'é. tengo que E ta conquistarlo. di mi. Es mío. Pero mi tin ku traha riba dje. Pero tengo que Mi trabajar tin ku sobre eso. mantené. Tengo que Mi tin mantenerlo. ku ekspandé. Tengo que Mi tin ku expanderlo. lant'é. Tengo que Mi tin ku levantarlo. Tengo que avans'é. avanzarlo. Manera Dios a bisa Como nos Dios pa hasi. dijo Amèn. Para hacer. Aleluya. Amén. Mi tin ku kuida mi teritorio. Tengo que cuidar mi territorio. I mi tin ku konkistá ariba loke mi tin kaba. Tengo que conquistar sobre lo que ya Esei ta un tengo. regla spiritual. Esa es una regla espiritual. Esei ta, asina e ta. Así es. Bo no por kambi'é. No lo puedes cambiar. Anto esei ta e lenguahe Y ese es el ku lenguaje Dios a papia ku Josué. que Dios habló con E di Josué. kuné ora bo pone bo pie riba e tera i den e ta duná kaba. Cuando tú pongas tu pie sobre esa tierra, está dada Ma acá. den e tera i ta tin enemigu. Y esa tierra era del enemigo. I el a drenta sabiendo ku e ta tin ku konkistá. Y él entró sabiendo que tenía que conquistar. Saka enemigu for di su propiedat. Sacar al enemigo de la Nan propiedad. propiedat. Su propiedad. E no ta djis drenta anto tur kos ta kla. No es solamente entrar y todo está listo. Bastante. Awor den esaki, Ahora en esto, bo tin ku komprondé tienes que comprender ku tin kontratiemponan ku por bin na kaminda. que hay contratiempos que pueden venir en el camino. Konkistando pa medio di fe, Conquistando por medio de la no fe ke men ku no tin konflikto na kaminda. no significa que no hay conflicto en el camino. Kosnan ta bai pasa. Cosas van a pasar. E hustu El justo konosé hopi atversidat. conoce muchas adversidades. Sí òf no? Hopi ¿Sí o ta no? aflikshonnan di e hustunan. Muchas son las aflicciones del justo. Pero tin un promesa pa bo. Pero hay una promesa. para Dios ti. ta libra bo di nan tur. Dios te libra de todo. No, un ruman a reprendé mi, di ku mi, Pastor, no bisa ku nos ta bai tin atversidat. Mi ruman, e palabra ta bisa esei. E hustu, hopi ta e atversidat di e hustunan, hopi ta e aflikshonnan di e hustu, ma Dios ta libr'é di tur. Un hermano me reprendió y me dijo, eh, pastor, no digas eso que tendremos aflicciones. Lo bo tin Pero la problema. palabra lo dice que tendrás aflicciones, Hesus problemas. mes a bisa esei. Jesús mismo lo Den dijo. mundu aki lo bo tin problema. En el mundo tendrás problemas. Pero gara kurashi. Pero agarra valentía. Paso m'a vense tur e problemanan ei. Porque ya vencí todos esos problemas. Dus mi mester tin un mentalidat di guera na Así modo di que tengo papia. una mentalidad de guerra. Guera spiritual. Guerra espiritual. No ku arma karnal. No con armas carnales. Pero ku armanan spiritual. Pero con armas Mi ta espirituales. yamá pa konkistá. Soy llamada para Mi conquistar. ta yamá pa tuma over. Soy llamado para Mi ta yamá pa agarrar. ekspandé i oumentá. Soy llamado para Mi expandir. ta y yamá aumentar. pa no stòp, pero sigui. No para parar, sino para seguir. I den e momentonan ei di konkista, Y en ese momento de conquista, resistensia lo bini. resistencia va a venir. Mi no sa kon yama e palabra aki na papiamentu, pero setbacksnan por pasa. No sé cómo se dice esto en papiamento, pero setback pueden pasar. Mi no sa si tin un bon palabra na papiamentu pa setback. No sé si hay una buena palabra en papiamento. Setback ta manera un kontratiempo. Es como algún Bo problema na contratiempo. kaminda, kosnan por pasa. Que cosas pueden pasar. Sí, den mi konkista, En mi conquista, den mi movementu pa en mi dilanti, movimiento para adelante, desapuntonan ta tuma lugá. desapuntos vienen, Frustrashonnan ta tuma lugá. frustraciones vienen, Hasta rabia por bin dal bo tin hasta ora. rabia puede venir. Ta kosnan ku ta pasa. Causas que pasan. Òf bo ta kere den un kristianismo ku no konosé setbacks. O tú piensas que el cristianismo no conoce setbacks. Si bo ta kere esei, bo ta na adrès robes. Osea, e kas aki ta un kas kaminda tin hopi prueba. Si tú crees eso, estás en una dirección errada. Bo sabe porque con? Esta casa tiene muchas pruebas. Osea, e yamada riba e kas aki no ta Disney World, e ta un yamada grandi. La llamada de esta casa es una llamada grande. Amèn. Tur hende ta kere koi, pero asina ta. I nos no mester laga e kontratiemponan aki definí ken nos ta. Y no necesitamos que estos contratiempos nos E definan de quiénes kontratiemponan somos. aki, e kaidanan aki, esei ta e Estas palabra, e caídas. kaidanan aki. Estas caídas No mester stroba nos di lanta i sigui. no nos necesitan estorbar de levantarnos y seguir. Josué ora el a krusa i drenta, Cuando Josué cruzó y entró, Dios a hasi kosnan grandi nan dilanti. Dios hizo cosas grandes Kosnan adelante. sobrenatural a tuma lugá nan Cosas dilanti. sobrenaturales tomaron lugar. Kuminsando ku e riu. Comenzando con el río. Nos a papia di esei poko dia pasá. Hablamos de eso pocos días Gewoon pasados. Dios a para e fluir di awa. Dios paró el fluir de esa E agua. Beibel ta bisa ku e awa pariba a para manera un muraya. Y la Biblia dice que el agua arriba se paró como una I henter muralla. e pueblo por a krusa. Y todo el pueblo pudo cruzar. Wow! Wow. I nan a warda te ora tur hende krusa. Y esperó hasta que toda la gente I cruzara. ora tur hende krusa, Y cuando todos cruzaron, nan a krusa. ellos I e cruzaron awa a bai bèk na normalidat. y el agua volvió a la normalidad. Asina e pueblo ei a mira Dios hasi su obranan. Así el pueblo Dios vio cómo hizo su obra. Siguientemente. E Siguientemente, gran siudat di Jeriko. esta gran ciudad de Jericó, Muraya masha feros mes. estas murallas feroces, Ku simpel adorashon. con una simple adoración Kombiná ku obediensia. combinada con la Ku obediencia, kere den un Dios grandi. creyendo un Dios grande, Henter e muraya a bin flat abou. toda esa muralla cayó al suelo I nan a konkistá y la conquistaron, e siudat poderoso esa ei. ciudad poderosa. Viktoria tabata tremendo. La victoria era tremenda. Pero bo sa ora bo kai den e rutina di ku tur kos ta manera automátiko, Pero sabes, cuando caes en la rutina bo que ta todo es lubidá automático, detayesnan. olvidas Bo ta detalles, bira negligente. te vuelves Ai, e negligente. bataya, bataya ta sigur, e viktoria ta sigur. Ay, esa kaba. victoria es segura No ya. komete eror ei. No cometas ese No error. baha bo guardia nunka. No bajes tu guardia No nunca. tuma nada a la ligera. No tomes nada a la ligera. Pasobra nan wak Ai, Porque cuando vean Ai nan wak e siudat Ai, nan di e ta chikí. y cuando vean esa ciudad dicen, esa es No mester pequeña, mes tantu hende. no necesitan mucha cosa. Ah, anto Dios a bisa no mishi ku nada. Porque Dios le dijo, no toques nada. Ta net e ora ta manera nan manda nan bai mishi ku kos tòg. Y pareciera como que los mandaron a tocar eso. Nan a drenta Ai, Entraron a ku Ai hopi ménos hende ku Jeriko, con mucho menos gente que en Jericó i nan a haña Ai. y encontraron Ai. Kiko a pasa? ¿Qué pasó? Un kaida, Una caída, un desepshon. una decepción. Nan a pèrdè bataya. Perdieron la batalla. Loke nan no a spera, Lo que no esperaron, a pasa. pasó. Nan a pensa, esaki ta outomátiko. Pensaron, esto es Esaki automático. ta di nos. Esto es de nosotros. Ai, di mes. Ay, sí, así Di mes. mismo. Boso konosé e lenguahe lòs ei, to? Encuentra, ¿Saben ese lenguaje así, no? Watch out ku e kos ei. Mira eso bien. Vooral Más tanto, si nos si nosotros ta un target pa Satanas. somos como un punto para Satanás. No subestimá ken bo ta den Cristo. No subestimes quién tú eres en Cristo. Bo tin un yamada. Tienes una llamada. Gloria di Dios ta riba bo. La gloria de Dios está sobre ti. Enemigu gusta ataká e gloria di Dios. Y el enemigo le gusta Pero atacar la te ainda gloria de no Dios. vense kontra di e gloria di Dios. Pero todavía no venció contra esa gloria de Dios. Nos ta no djis vensedor, No somos solo vencedores, nos ta mas ku vensedornan somos den más que Cristo. vencedores en Cristo. Bo konosé un hende ku ta mas ku kampion? ¿Conoces más una gente que es más que E ta campeón? kampion kaba, pero Dios bisa, no, bo ta, bo ta mas ku kampion. Es campeón ya, pero Dios le dice, eres más que campeón. E, e, e no ta ni make sense, bo ta kampion plus. No tiene sentido, es como un campeón extra. Esei nos ta den Cristo. Eso es lo que somos en Cristo. Pero kampion plus ke men ku bo no a baha bo guardia. Pero ese campeón Bo no extra tuma significa kosnan a la que no ligera. bajaste tu Bo no guardia. ta negligente. No eres negligente, Pero bo ta juist um, diligente. pero Danki. eres diligente. Oh, mi kasá ta tremendo. Right? Wak Josué aki, e general. Mira este Josué, general. Promé ku niun hende haña palabra, a haña palabra di Dios. Antes que otra persona encontró palabra, él encontró una Ku a kana palabra. ku Moisés. Que caminó con Moisés. Ku promé ku e milagernan ku el a mira, awor el a mira milagernan grandi promé. Que él, antes de que viera este milagro, vio grandes milagros antes. Wak versíkulo 6 di Josué Y 7. mira el versículo 6 de Josué 7. Ki ta pará skibí einan? ¿Qué está escrito ahí? Ora a bini derota, Cuando vino la derrota, ora a bin kaida, cuando vino caída, e ora Josué a sker su pañanan, entonces Josué rompió su ropa, tira su kurpa abou, se tiró al suelo, ku kara te na suela, con la cara hasta el suelo, dilanti e presensia di Señor. delante de la presencia de Dios. E ku tur e ansianonan di Israel. Él con todos los ancianos de I Israel. komo si fuera poko, Y como si fuera poco, el a kue stòf tira riba su kabes tambe. y echó polvo sobre su cabeza también. Bo sa wak e kos ei? ¿Vieron esto? I e kosnan ku el a papia dilanti di Dios, Y lo que él habló delante de Dios no tabata kosnan di un hende di fe. no eran cosas de gente de fe. Den bo matrimonio, En tu matrimonio, den bo negoshi, en tu negocio, den bo ministerio, en tu ministerio, den situashonnan ku bo yunan, en situaciones con tus hijos, den iglesia. en la iglesia. Kosnan ta pasa. Cosas pasan, Pero esei no ke men pero eso no significa ku Dios a kita su presensia fo'i bo. que Dios quitó su Ku presencia Dios de a ti, desaprobá e palabra ku el a pone kaba. que Dios desaprueba la palabra que ella puso. Dus pakiko mi ta kana kara abou? Entonces, ¿por qué camino con la cara Pakiko mi ta abajo? tira mi kurpa abou? ¿Por qué yo tiro mi cuerpo al Komo piso? si fuera tur kos a kaba. Como si todo se acabó. I Dios no a ni kuminsá drecha ainda. Y Dios no me ha Y Dios no ha empezado todavía. Wak Josué, Mira a Josué, dal abou, se tiró al kara na suelo, suela. la cara en el Pasó suelo, tabatin un derota. porque había una derrota. Ya? Esaki ta momentonan ku tin ora. Ora kon ki pasa? Estos son momentos que Bo ta cuando puntra unda pasa, Dios ta. tú dices, ¿dónde está Kua no tin Dios? sentido. No tiene Pakiko sentido. kon kinan ta pasa? ¿Y por qué pasan estas No, cosas? ruman. Aki ta kaminda. bo spiritualidat mester ta ankrá den Kristu. Aquí es donde tu espiritualidad Aki ta necesita estar kaminda bo no anclada en mester Cristo. sinti, pero bo mester sa. Tú no necesitas solo sentir, sino Aki ta kaminda saber. ku bo no mester tin un sentimiento, pero bo mester tin konvikshon. Solamente no tener un sentimiento, sino convicción. Kiko ta importante den momentonan manera esaki? ¿Qué es importante en este momento? Ku Dios a papia un palabra Que Dios hable una palabra i e no ta un mentiroso. Y no es un mentiroso. I e ta Dios ku ora e papia ta kumpli ku su palabra. Y es un Dios que cuando habla cumple con su palabra. San perde un bon chance pa duna Dios gloria, Perdieron nèt un nan. chance para darle gloria a Dios. Wak e ekspreshon aki di Josué. Mira esta expresión de Josué. Versíkulo shete te ku nuebe. Versículo 7 hasta el 9. Ban wak e. El a tira su kurpa abou. Wak e kosnan ku a sali for su boka akinan. Mira lo que sale de su boca. Shete, bai abou. Versículo 7. Josué shete, shete, bai abou. Tema pega. Wel sí. Nos wara un rato, si no. En todo caso, den versículo 7 te ku 9, En el versículo 7 hasta el 9, Josué 7, de Josué 7, gewoon el a bira bisa Señor, él le dijo al Señor esaki. esto. Pakiko bo a trese e pueblo aki na e otro banda di Jordan pa entregá nos den man di amoreonan pa destruí nos? Mihó nos a keda dispuesto pa biba na e otro banda di Jordan. ¿Por qué Oh my hiciste God. que este pueblo cruzara el Jordán y luego lo entregaste en manos de los amorreos para que lo destruyeran? Mejor nos hubiéramos quedado al otro lado del río. I boso ta kòrda tur e palabranan ku el a haña den komienso, to? Y se acuerdan de todas las palabras que encontró en el comienzo, ¿verdad? Pues kon bin Josué yega te kinan? ¿Y cómo vino ese Josué hasta aquí? Ya? Anto Dios a bira bis'é, ban sigui bai, Y ocho, Dios le nuebe. dijo, Señor, oh Señor, kiko mi por bisa awor ku Israel a bira lomba pa nan enemigunan? Señor, ¿qué puedo decir ahora que Israel ha huido de sus enemigos? Sigui bai, nuebe. Pasobra e kananeonan tur a rondoná nos i kòrta, anyway, bin abou, wak dies. I asina Señor a bira bis'é, Lanta. Y así el Señor le dijo, levántate. Wak, Dios no tin problema pa nos kai tin ora. Mira, Dios no tiene problema que nos caigamos a veces. E ta pasa. Eso pasa. E ta parti. Eso es parte. Pero keda eibou no por. Pero quedarte allá abajo no puedes. Dios di kuné, Ki mishi bo eibou, lanta. Y Dios le dijo, ¿qué haces ahí? Levántate. Lanta. Levántate. Pakiko bo a tira bo kurpa abou Por qué ku bo tiraste kara te na suela? Tu cuerpo abajo hasta la cara en el suelo. Ku otro palabra, En otras palabras, mi no ta mira pakiko bo ta lamentá. yo no veo por qué te tienes que Mi lamentar. no ta mira pakiko bo ta supliká. No veo por qué tienes que suplicar. Mi no ta mira pakiko bo ta hasiendo loke bo ta hasiendo. No veo por qué tienes que hacer lo que estás haciendo. Kòrda e palabra ku mi a duna bo. Acuérdate de la palabra que te di. E, pro, e problema no ta ami. El problema no soy yo. E problema ta boso mes. El problema es ustedes. No puntra mi un kos ku mi a bisa bo kaba. No me preguntes algo que ya te dije. Tin hende aki den ku a haña palabra di Dios. Hay personas que encontraron palabra I de na Dios kaminda bo a mira un kos straño pasa. y en el camino viste algo que I por pasó ta bo a dal abou ku bo suela na ku bo kara na suela. y puede ser que te tiraste al suelo. Awe meinta Dios ke kòrda bo riba e palabra i e ta bisa bo, Lanta! Hoy Dios se quiere acordar de esa palabra y te dice, Mi no a levántate. stòp ku mi promesa. No he parado mi promesa. Mi no a deskualifiká bo. No te descalifiqué. Mi no a para No paré e proseso ku mi tin pa bo. el proceso que tengo para Mi ti. palabra ku mi a duna bo na La komienso. palabra que te di al comienzo. Apesar di e kaidanan, A pesar de las mi caídas, lo kumpli ku nan. yo cumpliré con ellas. Manera mi a hasié pa Abraham, Como lo hice para Abraham, mi ta bai hasié pa bo. lo haré para ti. Di un hòmber ku tabata mi amigu, Y un hombre que era mi amigo, un hòmber ku fayonan, un hombre con fallos, mes m'a kumpli ku mi palabra. yo así cumplí con mi palabra. Kuantu mas abo ku ta mi yu, Cuanto más contigo kuantu que mas eres mi hijo, abo ku tin den bo mi presensia, Mas tú que tienes kuantu mi mas presencia. abo ku ta mi tèmpel, Tú que eres mi kuantu templo. mas abo ku no ta suma mi amigu solamente, tú que no eres solamente mi amigo, pero bo ta mi yu tambe. pero es mi hijo también. Kon bo por duda den bo tata? ¿Cómo le puedes dar a tu padre? I mi no ta kalke tata. Y yo no soy cualquier padre. Palabra di tata ta palabra di hòmber. Palabra de padre es palabra de hombre. I no ta papiando di kalke hòmber. Y no estamos hablando de cualquier Nos ta hombre. papiando di un Dios ku a primintí i e ta kumpli kabalmente ku su palabra. Estamos hablando de un Dios que promete y cumple cabalmente con su palabra. Mi no ta un Dios ku ta flip flop. Yo no soy un Dios así nomás. Mi no ta un Dios ku ta keda kambia di idea pariba i pabou. Yo no soy un Dios que cambia de idea para arriba y para Ku abajo. otro palabra, lanta. En otras palabras, Bo ta levántate. den mi presensia. Estás en mi presencia. Mi fabor ta riba bo ketu bai. Mi favor está sobre ti. No laga e pandemia aki. No dejes que esta pandemia I loke el a trese riba bo. y lo que trajo sobre ti Kambia bo. te cambie, Hasi bo un yu straño. te haga un hijo extraño. Pone bo holor fragante di antes di adorashon bira un holó straño mi dilanti. Pon tu, ah, eh, ese olor de adoración de antes ahora sobre ti, Tur sobre mí. kos ku mi hasi dilanti di Señor ta manda un holó dilanti di dje. Todo lo que hagas, el Señor manda un olor E sobre por ta un eso. holó agradabel Puede ser un olor agradable òf un holó o desagradabel. un olor Pero desagradable, e por ta un mix di holónan tambe. pero puede ser un- un, eh, una mezcla de Mi olores. por mustra bo esei for di e Palabra di Dios. Y te puedo mostrar eso en la palabra de Tin Dios. algunnan ku tabata ofresé Hay algunos que ofrecían ofrenda kimá dilanti di Dios ku un holó straño. ofrendas delante de Dios con olores E tabata un extraños. meskla di algu agradabel i desagradabel Era una dilanti di mezcla Dios. con olores desagradables y agradables delante de Dios. Awe, Hoy, determiná pa bo mes determínate para ti ken mismo bo ta bai sirbi. a quién le vas a E servir. pandemia A la pandemia òf e Dios ku a primintí bo o e al Dios que te promesanan ku el a prometió primintí bo. las promesas que Awe te ta dio. dia di desishon. Hoy es día de decisión. Dios no ta kambia. Dios no E ta e cambia. mesun ayer, awe i pa semper. Es el mismo ayer, hoy y Si siempre. ainda bo ta kere. Si todavía crees. Lanta, Señor ta bisa bo. Levántate. Lanta i kere bèk. Levántate. Lanta i sigui. Lanta i no Levántate i desmayá. Lanta i no keda desapuntá. Levántate y no te quedes desanimado. Nunka kuestioná Dios. Ninguno cues- debería cuestionar a Dios. Josué a bira bisa, Señor, ta mihó bo a laga nos ayanan. Josué le dijo, es mejor que nos hubieses dejado allá. Nos la keda ok na otro banda. Estábamos bien en el otro lado. Ki ki kos ei ta? ¿Qué es eso? Esaki ta e lider supremo di e klan. Ese es el líder supremo del clan. Si e lider mes ta asina, Si el mismo líder es e así, kurpa ta den problema. el cuerpo está en problemas. Bo sa aki. ¿Entienden? Desde e dianan aki, ami a Así puntra Señor. que en estos días yo le pregunté al Señor, Tur kos ta bou prueba. todo está bajo prueba. Tur kos ku por wòrdu sakudí, ta sakudiendo. Todo lo que puede ser sacudido está sacudiéndose. Ki mi tin ku hasi? ¿Qué tengo que hacer? Wel, Dios ta kampion den manda un palabra so. Pero Dios es campeón en mandar palabras. Un kos m'a tende. Y algo escuché. Sin fanfaria. Sin fanfarria. Sigui. Sigue. Mi di ok. Y yo dije, ok, Sigui. sigue. Sigui e palabra. Sega- sigues la Dal palabra. abou ku mi kara den stof. Never. Nunca tires tu Pasobra cara no al ta suelo. hende a papia ku bo. Porque no es la No gente ta que habla hende a contigo. papia ku nos. No es la Ta persona que habla Dios Todopoderoso, ku ta mas grandi ku tur pandemia, a papia ku nos. Dios, el Dios Todopoderoso, que es más grande que la pandemia, habló con nosotros. Òf bo ta kere, O tú crees òf bo no ta kere. o tú no crees. Òf bo ta friu, O eres frío, òf bo ta kayente. O eres caliente. Pero bo no por ta un meskla di tur dos. pero no puede ser una mezcla de los dos. Nos t'ei, òf Estamos nos no t'ei. o no estamos. Gloria na Señor. Den versíkulo 11, En el versículo 11, Señor a revelá kiko ta e problema. el Señor reveló cuál era el Si problema. Josué a sikiera hasi esei, Si Josué siquiera hizo eso, sin papia ku kens. sin hablar cosas extrañas, Señor, yen kos ta pasando akinan. Kiko ta e problema? y le dijo, Señor, muchas cosas están pasando. ¿Cuál es el problema? Pero el no a atachá su fe. Pero él Bo ta komprondé? no, no midió su fe, no atachó su Un fe. regla número un, nunka kuestioná Dios. Regla número uno, nunca cuestiones Ora a bo bai Dios. over nan bisa, mihó bo a laga nos na otro banda. Pakiko b'a trese nos akinan pa sufri derota? Y Ki menos, kos ei ta? menos con decir, nos hubieses dejado al otro lado. ¿Qué es eso? Esei ta leu di ta spiritual. Eso está muy lejos de ser Bo ta espiritual. kuestionando Dios riba su mandato, riba su palabra. Estás cuestionando a Dios sobre su palabra, su Un mandato. kos sí. Pero algo así. Loke bo a risibí di Dios, bo mester sa ku ta di Dios. sí. Lo que tú recibes de Dios tienes que saber que es de Dios, sí. P'esei, ami ta buska 200 mion di konfirmashon te kansa Dios. Por eso yo busco 200 millones de confirmación hasta cansar a Una Dios. bes ku el a duna mi tur konfirmashon ku tin, bo tin ku mata mi na kaminda. Ya cuando Dios me dio todas las confirmaciones que hay, me tienes que matar en el camino. Pasó ta asina, ami no tin otro manera. Porque no hay otra Toch? manera. So, no ta hende a papia ku nos, ta Dios a papia ku Porque nos. no es la gente que habló conmigo, es Dios que habló contigo. Ora nos tabata den otro edifisio. Cuando estábamos en el otro edificio, E profesianan ku nos a haña tabata kon dimas ridíkulo. Den un las sentido di profecías hopi. que encontramos eran como, eran muchísimas. Ami tabata todo por todo pa keda einan. Yo estaba todo por todo por quedarme ahí. Ora mi ta mira ku kosnan ta birando pèrtá. Pero cuando yo vi que las cosas se volvían Meskos apretadas, ku akinan. igual que aquí, Mi di, Señor, ami no ke ai. yo dije, yo no quiero ay. Kiko ta pasando? ¿Qué está pasando? Señor di ku mi, sigui. Y Dios me dijo, sigue, Mi ta bai mustra bo kiko. te voy a mostrar Mi qué. di, Señor. Y yo le dije al Señor, Ami no ta bai un kaminda si bo no bisa mi ki mi tin ku hasi. yo no voy a ningún camino si tú no me Ami no dices por qué hasi hacer. nada si bo no bisa mi ki mi tin ku hasi. Yo no hago nada si tú no me dices qué hacer. Mi por bai inventá un kos. Yo no puedo inventar algo. Pasobra manera mi inventá un kos, Porque así, si yo invento algo, ami i e pueblo ke kue awa. yo y el pueblo, Bastante. I asina Señor a duna nos un palabra atrobe. Dios ta kampion pa duna un palabra. Aki I nan Dios. Señor a bisa gewoon Rehobot. y Dios es campeón en dar palabras y nos dijo una palabra, Rehobot. I riba e palabra i nos a buska un otro un lugá. Y sobre esa palabra buscamos otro lugar. I Señor a bisa nos sigui. Y el Señor dijo, sigue. I nos a buska. Y buscamos, Unda e Rehobot ta? ¿dónde está ese Rehobot? Wel, bo ta sinta riba Rehobot Bueno, tú awor estás aki. sentado en el Rehobot. Ya ta nos aki den. Estamos aquí. Lugá aki ta un milager. Eso es un milagro. Rehobot ke men al fin. Rehobot significa al Suficiente fin. lugá pa tur hende prosperá den e tera ku Dios a duna nan. Suficiente lugar para prosperar en la tierra que Dios le dio. I e tabata un momento, Y era un momento, mi no ta kòrda e nòmber di e siervo awor aki nan, ku e tabata bayendo na un destinashon ku Dios a bis'é, Bai aya. y era, era de una persona que le dijo Dios, ve hasta allá. E ta den Génesis 26. Está en Génesis 26. Um, ta Isaac, no? Anyway, un di nan. Ta kòrda awor aki bon. Pero e ta bayendo na e destinashon ku Dios a bisa, bisa, no, wara un ratu, no bai aya nan ainda, keda aki nan un ratu. Era que él estaba yendo a la destinación que Dios le dijo, pero Dios le dijo, ya va, quédate ahí. Rehobot, Rehobot, keda einan un ratu i lo mi prosperá bo einan. quédate ahí, yo te voy a prosperar ahí. E lugá ei tabata un lugá di salpeter. Era un lugar de salpetro. Tabata un lugá ku nada no ta krese. Nada crecía. Dios a bis'é, mi ta bai prosperá bo akinan. Y Dios le dijo, yo te voy a prosperar ahí. Pasobra e ta bai otro kaminda. Porque él iba a otro camino. Lugá ku Dios mes a bis'é bai. Al lugar que Dios mismo Pero le Dios dijo. ki no, wanta un rato akinan. Pero él dijo, espera un rato. I e lugá ei tabata Rehobot. Y ese lugar era Rehobot. I el a wanta einan. Y él se esperó ahí. Beibel ta bisa ku el a prosperá mi no sa kuantu bia mas tantu. Y la Biblia dice que prosperó no sé Asina cuántas hopi veces ku más. e bisiñanan a rabia kuné. Y así que los vecinos se Kon molestaron. por ta ku bo ta prosperá den salpeter? ¿Cómo puede ser que tú prosperes en ese Esei ta salpeter? ora Dios papia ku bo. Esei ta ora Dios duna bo un palabra i bo kana riba e palabra ei. Eso es cuando Dios habla contigo y camina sobre la palabra que Dios te dio. Bo sa ta aki? Sikiera por a bisa, Señor, ki ta pasando? I Dios lo a kontest'é. Si él le hubiese Manera dicho, ¿qué contesté. pasó? Dios le contesta. Dios di kuné, Tende, ami no ta e problema. Y él le dijo, yo no soy el problema. Israel a peka. Israel pecó. I e nòmber dje gai ku a peka ta Akan. Y el nombre de la persona que pecó es Acán. I asina un piká privá a bira un, un, un piká públiko. Y así ese pecado privado se volvió I nan a público. nan den problema. Y se encontraron en problemas. I den versíkulo diestres. Y en el versículo 13, Wak ki Señor ta bolbe bis'é atrobe. mira lo que Dios Den dice de nuevo. versíkulo dies, el a bis'é lanta. En el versículo 10 le dijo, levántate. Wak versíkulo diestres. Mira el 13 ahora. Lanta atrobe. Levántate otra vez. Dos bia el a bis'é lanta. Dos veces le dijo, E promé levántate. un tabata un reprendimiento. La primera era un reprendimiento. E promé un tabata pakiko bo ta kuestioná mi. Era, ¿por qué me cuestionas? A manda bo un palabra, sigui riba e palabra. Yo te di una palabra, sigue sobre esa No palabra. kuestioná mi ku otro palabra. No me cuestiones. E di dos despues ku el a deal kuné. Y la segunda es después que trató con él. Anto esei ta bon di Dios, no? Y eso es lo bueno de Dios. Dios ¿no? no ta trata ku nos manera hende ta trata ku Dios nos. no trata con nosotros como las personas lo Ora hacen. bo faya, Cuando tú fallas, Dios ta keda fiel. Dios se queda fiel. Ora bo kai, Dios Cuando ta tú te lanta bo caes, bèk. Dios te levanta de vuelta. Manera un tata ta trata ku su yu, Como un padre trata con sus hijos, e ta disipliná bo. Él disciplina, Pero e ta lanta bo i sigui ku bo. pero Él te levanta y E n' ta sigue bandoná contigo. bo. Él no te E n' ta abandona. laga bo pa bo kuenta. Él no te deja por E n' ta ahí. keda rabiá ku bo. Él no se queda molesto Nos ta keda contigo. rabiá ku hende. Él nosotros sí Keda quedamos. nuá ku hende. Él no es como las personas. Nuá. Él no es bravo, él no es. Él no se queda bravo con las personas. No ta un manera leve di keda rabiá ku hende. Bo no ta full rabiá, pero bo ta. Sí, tal vez tú no estás eh, muy rabioso, pero te quedas ahí como molesto. Bo sa usa e palabra aki no? ¿Conoces en esa palabra? Esei ke men ku Kòrsou su papiamentu mas avansá? Eso significa que Curazao su Ai, papiamento ai, más ai! avanzado. Semper di un Casá di mi aki. Huh. Anyway. Versículo 13. Lanta. El versículo 13 dice, levántate. Pero e lanta aki ta un otro lanta. Pero este levántate era otro levántate. E ta un lanta ku instrukshon. Era levántate con instrucciones. So Dios a dun'é un palabra. Porque Dios le dio una I e palabra. palabra tin pa kumpli. Y la palabra se tenía que cumplir. Mi no a desaprobá bo. Yo no te he desaprobado. El a reprendé stret. Le reprendió. El a siña un les. Aprendió una Pero lección. e mester a lanta i sigui. Pero necesitaba levantar y seguir. Dos biaha el a bis'é lanta. Dos veces le dijo Awe levántate. Dios ta bisa bo lanta. Ahora Dios te dice levántate. Pa di dos biaha e ta bisa bo lanta. Por segunda vez Pero ta levántate. bisa bo lanta ku un plan. Pero levántate con un plan. Lanta ku otro un kurason. Levántate con otro Lanta corazón. ku un les siñá di e proseso. Levántate con una lección aprendida del proceso. Sigui padilanti. Sigue para adelante. No bai bèk den e mesun eror. No vuelvas al mismo error. Buska pa sa kiko ta e problema. Mira cuál era el problema. Koregí e problema. Corrige ese I problema. sigui bai. Y anda y sigue. No laga e kos aki distraí bo. No dejes que eso te No distraiga. laga e kos ku pasa stroba bo. No dejes que te estorbe. Enemigu gusta laga ofensa bin nos dilanti. El enemigo le encanta dejar que las ofensas vengan. Ofensa ta manera un trampa. La ofensa es como una trampa. E ta pone booby traps nan dilanti bo pa bo Pone kai den dje. Trampas para que tú te caigas. Kada bes bo laga un ofensa keda pegá den bo kurason. Cuando las ofensas se quedan pegadas en tu corazón, E ta tene bo atras. te tiene atrás I e ta tene bo abou. y te tiene abajo. Dios ta bisa bo lanta. Dios te dice, levántate. Laga e kosnan ku a pasa los. Deja eso, suelta M'a eso. pordoná bo. Yo te perdoné. Sigui padilanti awor. Sigue para adelante ahora. Kuantu ta kla pa sigui padilanti? ¿Cuántos están listos? Den refineria. En la refinería A yega un tempu. llegó un tiempo Ku nos mester a solushoná nos problemanan na un manera mas profundo i struktural. que necesitábamos solucionar las mane- una, de una manera las cosas profundo y estructurado. I nan a yama e análisis root cause analysis, kousa rais. Dus un análisis buskando e kousa rais di e problema. Y llamaron eso el análisis causa raíz, buscando la raíz y la causa del So problema. muchu kos ta pasa. Porque muchas cosas I nan ta pasaban. djis wòrdu drechá, pero nan no ta wòrdu drechá pa nunka mas nan no daña. Boso ta komprondé? Y se arreglaban, pero no se arreglaban de una manera que nunca más se dañen. Akinan Dios a duna Josué e kousa rais. Aquí Dios le dio a Josué la causa raíz. I den refineria tatin e e sistema ei. Y en la refinería teníamos ese sistema. Kada bes ekipo ta daña, kada bes ekipo ta daña. Cada vez los equipos se dañaban. Nos ta kue ekipo Agarramos el equipo i nos ta analis'é. y lo analizábamos. I nos ta buska pakiko e ta daña kada bes asina. Y buscamos por qué se daña cada vez así. Anto bo ta kuminsá bai na e rais di e problema. Entonces tú comenzabas a ir a la raíz del Mi ke pa problema. bo sa ku te ainda Dios ta trata ku rais. Quiero que sepas que Dios trata con la Dios raíz. no ta dress up bo ramanan. Dios no esconde las ramas. Dios ta bai den e rais di e Dios va hasta la problema. raíz del problema. Asina el a muri pa nos den krus di Kalvario. Así murió en la cruz del E Calvario. kousa rais ta nos piká, La nos causa raíz desobediensia. Era nuestra Nos desobediencia. lomba birá pa Dios. Nuestra eh, eh, espalda. I Dios vuelta a Dios. a bisa. Y Dios dijo, Mi ta bai trata ku e problema aki, mandando mi úniko yu pa yo voy a boso, tratar con Cristo este Jesús, pa problema muri na krus di mandando a mi hijo Kalvario. Cristo Jesús. Pa e problema aki no stroba boso di sigui mas padilanti. Para que este problema no te estorbe más de seguir adelante. Kuantu tin Cristo awe? ¿Cuánto tienen a Cristo Komo hoy? solushon di e kousa Y la rais. solución de la causa raíz. E lanta di dos aki. Esta segunda, levántate. Ta un lanta p'e no para nunka mas. Era un levántate para que no te pares nunca más. I nos tin un lès pa siña di Y esaki tenemos una tambe. lección de aprender ahí. Semper buska e kousa rais. Siempre busca la causa raíz Pa e kosnan no keda ripití. para que las cosas no se repitan. Bo bida ta muchu presioso. Tu vida es muy preciosa. E promesa riba bo bida ta hopi grandi. Esa promesa sobre tu vida es muy grande. Bo tin trabou pa hasi pa Señor. Tienes trabajo para hacer para el No Señor. give up. No te Ni rindas. kiko hende bisa bo. Ni lo que las personas te Sigui digan. padilanti. Sigue adelante. Ni un trampa di enemigu. Ni una trampa del enemigo. No kai den nan. No caigas en ellas. Hasi bo kousa rais. Haz tu causa raíz. Traha riba dje. Trabaja sobre I eso. sigui padilanti. Y sigue para adelante. No ta negligente. No seas negligente. Pero sea diligente. Pero sé diligente. Por ehèmpel, Por ejemplo, no stòp di lesa e palabra. no pares de leer la palabra. Tin bia ora bo ta mira un problema ta pasa, bo bai buska e kousa rais, bo ta mira ku ta falta di asistensia na sirbishi. Hay veces que cuando tienes un problema y ves que la causa raíz es falta de asistir a los servicios, E por ta tambe falta di adorashon. falta de adoración. E por ta falta di asistensia na sirbishi. Puede ser falta de asistir a la iglesia. Falta di obediensia. Falta de Tin obediencia. kosnan klave ku bo tin ku mantené komo disiplina spiritual. Y cosas claves que tienes que mantener como tu E disciplina otro kos espiritual. esaki. Esto es lo otro. Pa e Yu di Dios, Para que el Hijo de e ta Dios importante pa e ta konektá Es importante que esté na e conectado kurpa di Kristu, al cuerpo de na Cristo, iglesia di Jesucristo. a la iglesia de Jesucristo. Den e kurpa di Kristu ei, En el cuerpo de Cristo. el a pone e ministerio di di sinku. Puso el ministerio de los cinco. Tin pastornan, Hay pastores, apòstelnan, apóstoles, evangelista i etcétera. evangelistas y etcétera. Nan tur ta hasi nan trabou. Todos hacen su trabajo. I bou di tur esei tin iglesianan lokal. Y bajo de eso hay iglesias locales. Kada pais tin su iglesianan lokal. Cada pa- y- país tiene iglesias Kada locales. iglesia lokal tin su denominashon. Y hay denominaciones. Dios ta us'é manera e ta bon. Y Dios lo usa como Él cree que está bien. Dios ta den kontrol di tur esei. Dios está en control de todo. Pero huntu nos tur ta den e kurpa di Pero Cristo. Amén. juntos estamos en el cuerpo de Cristo. Boso ta aki. ¿Entienden? Gloria na Señor. Sin Dios, Sin Dios, nos no por. nosotros no Ku podemos. Dios, tur kos por. Con Dios Mi ke podemos. bisa esaki. Quiero Nos decir mester ta uní. Necesitamos estar Nos unidos. mester ta huntu. Juntos. Bo mester ta parti di un iglesia Necesitamos lokal. ser parte de una iglesia local. E ministerio di llanero solitario ei no ta dura largu. El ministerio de llanero solitario E ta no kuminsá dura. bon, pero na final e ta kai. Al final cae. Mei mei huntu ku otro ta e mihó kos. Juntos con otros es lo mejor. Bo anda aki? Sí, pero pastor, mi rumannan ta hopi fastioso. Sí, Sí, mi pero sa. mi hermano es muy fastidioso. Pero yo Dios sé. su bendishon ta riba nan. Pero Dios, Dios su la bendición bendishon está ta sobre den él. e tou. Está en la unión. Den e troshi di druif ei. En ese eh, Tin eh, un biña uvas. nobo ku Dios tur dia ta primi, primi, saka for di nos. Aleluya. Todos los días Dios oprime, oprime y saca de Tin hende ki nosotros. tin ambos anda drumi. Aleluya. Nos ta studia um, djabièrnè, e grupo di Pas pa Israel. Estábamos estudiando el viernes eh, Paz con Israel. By the way, nos ta pasando masha bon mes djabièrnè. Estamos pasando muy bien los viernes. Nos ta bai basta profundo den estudio. Vamos muy profundo en el I estudio. nos a mira Y vimos kuantu eror cuántos errores e pueblo di Israel tatin. el pueblo de Israel tenía. Pero nos a mira tambe Pero vimos e también fieldat di Dios la bani fidelidad de e Dios. infidelidat di e pueblo aki. Y con esta infidelidad del pueblo. I nos a mira Y vimos ku Dios ta kumpliendo. que Dios, que Dios está cumpliendo. A kumpli. Que cumplió. Ta kumpliendo. Está cumpliendo. Usando Israel Usando Israel i awor e gentil huntu ku Israel y ahora los gentiles con komo Israel kanal humano pa logra su metanan. como canal humano para lograr su meta. P'esei mi ta bisa bo. Por eso te digo, Den iglesia no tin hende perfekto. en la iglesia no hay perfectos. Pero Dios ta logra su promesanan tòg atraves di e imperfekshon ku nos tin. Pero Dios así logra sus promesas por las imperfecciones que tenemos. P'esei keda mas fiel ku bo por. Así que quédate más fiel que puedas I no dal abou keda abou. y no te quedes abajo. Dal abou lanta. Que tírate pero I Dios ta levántate. bolbe bisa bo lanta. Y Dios te dice, Otro levántate. palabra, sigui. Sigue. Sigui den e palabra ku el a papia. Sigue en la palabra que él te habló. Rumannan, Hermanos, e hudiunan los a judíos pasa den Guera Mundial número dos. pasaron en la guerra mundial Boso número a wak e 2. documentario dje kos na Alemania? ¿Vieron ese documental? No ta kos loke nan a pasa den. No es así nomás que pasaron eso, Pero nan a perseverá. pero perseveraron, Nan a pusha padilanti. empujaron adelante. Ainda e pueblo ta eksistí. Todavía ese pueblo Bo sa existe. dikon? ¿Por qué? Nan tin algu ku nan. Tienen algo en Ku ta ellos indestruktibel. que son indestructibles. Bo sa kiko ta? ¿Y saben qué es? Nan fe den Dios. Su fe en Dios. Nos tin e mesun fe ei den e mesun Dios ku nan tin. Nosotros tenemos la misma fe que ellos tienen en ese Dios Dios. ta bisa no tin hudiu, no tin griego. Dios te dice, no hay judíos, no hay griegos. No tin esklabo ni liber. No hay esclavo ni No tin libre. hòmber ni muhé. No hay hombre ni mujer. Nos tur ta un den Kristu Hesus. Todos somos unidos en Cristo Ku e mesun Jesús. Dios aki nos ta bai padilanti. Con este mismo Dios vamos adelante. Amèn. Amèn. Ku tur imperfekshonnan ku tin. Con toda esa imperfección que tenemos. Dios ketu bai ta obrando su obra perfekto. Aleluya. Dios está obrando su obra perfecto. Aleluya. Si bo puntra mi mainta, kiko bo ke bisa nos, pastor? Si tú me preguntas, ¿qué nos quieres decir, pastor? Lo siguiente. Lo siguiente. Si den Si adentro, e kaminda bo ta bai padilanti. en el camino que estás yendo adelante, B'a dal abou. tiraste al suelo, Pa ki motibu ku ta? por cualquier motivo que sea, Uno, no kuestioná Dios. número uno, no cuestiones a Dios. Lanta. Levántate I puntr'é kiko a pasa. y pregúntale qué pasó. I e lo konta bo. Y Él te contará. E lo mustra bo. Él te mostrará. I komprondé. Y comprende Ku nos ta faya. que fallamos. Nos por faya. Podemos fallar. Erornan por wòrdu kometí. Los errores pueden cometerse. Òf bo ta kere bo ta perfekto. O tú sin crees eror. que eres perfecto. Nos tur tin algu. Todos tenemos algo. P'esei nos mester tin pasenshi ku otro. Por eso necesitamos tener paciencia con otros. I kòrda esaki. Y acuérdate de esto. Despues ku bo a haña eror, Después que encuentres el error, ketu bai Dios su palabra ta konta. La Ketu palabra bai de Dios su Dios palabra riba bo bida ta aktivo. está activa. Otro palabra, e di dos bia bolbe lanta. Y la segunda vez vuélvete a levantar. Pero bo lanta pa sigui. Y levántate para No seguir. lanta pa keda abou. No levantes para Esei ta quedarte mensahe abajo. awe mainta. Quiero decirte esto esta mañana. Dios su propósito. Que Dios, el propósito de Dios, Ketu bai ta einan. está ahí. Dios su presensia ketu bai ta einan. La presencia de Dios sigue Dios ahí. su fieldat ketu La bai ta fidelidad de einan. Dios sigue ahí. No stop. No ha parado. Sigui padilanti. Sigue para adelante. I si piká ta e kousa rais. Y si el pecado es la causa raíz, Stop e piká. para el pecado. Stop e piká. Para el pecado. Paso si bo sigui ku piká, Porque si sigues con pecado, e ta choka bo fe. Él va a agarrar tu I fe. e ta choka bo propósito. Él te estrangulará tu I bo propósito. no ta bai dilanti. Y no irás adelante. Ruman, si bo komprondé e palabra aki bon, Hermano, si tú comprendes esta palabra bien, bo no ta wara te ora esun ku ofendé bo bin pidi bo pordon. Bo mes ta bai busk'é i bo mes ta buska pa obra pas. tú no vas a esperar que el que te ofendió venga a pedirte perdón. Tú mismo vas y obras la paz. Pasobra bo no kier. Porque tú no quieres Dios su propósito pa ku bo bida para. que Dios el propósito para tu vida Bo se no kier pare. pa e stop. Tú no quieres que se Bo pare. kier pa e sigui pa Tú dilanti. quieres que siga para adelante. Amen. Amén. Awe meinta. Hoy en la mañana, Si bo a peka, si has pecado, si bo a kuestioná Dios, si has cuestionado a si bo Dios, a rabia ku Dios, si te has rabiado con Dios, pasobra e kos no a sali manera bo a pensa, porque las cosas no salieron e como kos no a sali pensaste, manera bo tabata kier, las cosas no salieron como quisiste. Awe ta un momento pa bo pidi Dios pordon. Hoy es un momento para que le pidas a Dios perdón. Dos bia e di Josué lanta. La segunda vez le dijo a Josué, levántate. Promé bia La primera vez, ta p'e el a drecha kos. pero él arregló. E di dos bia La segunda vez tabata p'e sigui. era para que siguiera. N'e promé lanta awe mainta. El problema es esta mañana. E promé lanta. La, em, el primer levántate. Dios a konvensé bo di algu ku no ta bon. Si Dios te convenció de algo que no está bien, Esaki ta bo momento pa drech'é. este es tu momento para que lo arregles. Bo por lanta para huntu ku mi. Puedes levantarte junto con I abo ku nosotros. ta online tambe. Y tú que estás online I bo ta también, mirando nos. si estás viéndonos, Por ta Dios ya a pone na bo kurason algu ku no ta bon. puede ser que Dios ya puso en tu corazón algo que no está Dios ta bien. bisa bo lanta. Y Dios te dice, levántate Skucha bon. y escucha. Un kaida, Una caída, un slip, un resbalarse, un kontratiempo, un contratiempo, un desapunto. un desapunto, No ke men no significa Dios a desaprobá bo. que Dios te desaprobó. No ke men ku e palabra ku Dios a papia ku bo a kanselá. No significa que esa palabra de Dios se canceló. Ta awor e kos ta bai kushiná. Ahora es que se va a comenzar la Pero cosa. bo tin ku drecha e kos sí. Pero tienes que arreglar. E las di Josué cosas. wak. Le dijo a Josué, mira, Israel a peka. Israel pecó. Konsagrá boso mes. Conságrense. Drecha kos. Arregla las cosas. Despues e di kuné lanta. Y después le dijo, levántate I hasi e kosnan aki. y haz esto. I den kapítulo 8 di Josué. Y en el capítulo 8 de Josué, E mesun ai aki. ese mismo ay, Dios a bis'é mi ta bai duna bo viktoria. yo, Dios te dijo, yo te voy a dar la Riba dje. victoria. Amèn. Amén. Einan bo ta mira Dios, Dios di, di, di dos oportunidat. Dios le dio la segunda oportunidad. Si bo no pasa e prueba promé bia, Si no pasas la prueba la primera e ta vez, duna bo oportunidat pa bo pas'é atrobe. Dios te da la oportunidad para que la vuelvas a Esei ta pasar. tremendo. Eso es tremendo. Esei ta algu bon. Eso es algo bueno. Pero na e promé lanta, Pero en la primera levántate, hasi bo parti. haz tu parte. Si tin algu ku a bai robes, Si hay algo que fue, eh, foral robes, si tin piká, si hay pecado, konfes'é. I confiésalo laga Dios lanta bo bèk. y deja que Dios te levante Despues ku bo a arepentí. después que te arrepentiste. Pero arepentí di bèrdat, sí. Pero arrepiéntete de verdad, sí. Arepentí Arrepiéntete frutanan di arepentimentu. con frutas de So arrepentimiento. tin hende ta arepentí, pero no tin arepentimentu, no tin frutanan di arepentimentu. Hay gente que se arrepiente, pero no tiene frutas de Wak pa arrepentimiento. bo tin fruta di arepentimentu. Mira para que tengas frutos de Pa Señor arrepentimiento. Dios hiba bo pa e di dos lanta. Para que Dios te lleve al segundo E di dos levantarte. lanta. El segundo Ta levantarse pa bo bai, es para que vayas, drenta den e mesun teritorio. entres en el mismo No pa territorio, bo haña derota, pero bo haña konkista no bèk. para que encuentres derrota, sino conquista. Amèn? Amén. E iglesia aki, Esta iglesia meskos. es lo mismo. Iglesia aki su vishon ta agresivo. La misión de esta iglesia es agresiva. Mi mes ta spanta ora mi repasá e vishon. Yo a veces me, me sorprendo cuando repaso la Mi visión. ta puntra mi mes. Y yo me digo a mí mismo, Señor, lo mi tin sufisiente edat pa wak e kos aki. Señor, ¿tendré suficiente edad para ver Lo mi tin esto? sufisiente stamina pa wak e kos aki. Este, ¿Tendré suficiente ánimo para ver esto? Dios ta kampion pa manda un palabra. Dios es campeón para enviar una palabra. E palabra ta mas kòrtiku, e ta bisa mi, sí. La palabra era más cortico y decía sí. Si e bisa sí, Si él dijo sí, Meskos ku Abraham, igual que Abraham, mi ta kere. Yo creeré. No laga nos pió desuní nos. No dejes que nuestro peor nos desuna. Laga nos mihó uni nos. Deja que nuestro mejor nos una. Laga nos mihó Deja que nuestro mejor lanta nos. nos levante. No laga nos pió No, que no nos deje peor. separá nos. Separe. Es mas, Es más, e ta hopi fásil es muy fácil laga piká papia. para que el pecado hable. Paso nos ta pekaminoso. Porque somos Pero ta pecaminosos. tuma un hòmber i un muhé di Dios. Pero toma un hombre y una mujer de Dios Pa bo laga Spiritu di Dios den bo papia. para que el Espíritu de Dios en For ti di mei hable mei di tur e kosnan ku ta kontra nos. en medio de todo lo que está en Laga contra de mihó di nosotros. nos uni nos. Deja que lo mejor de nosotros nos I una laga pió di nos keda atras. y deja que lo peor quede atrás. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Laga nos ora. Vamos a orar. Tata, Padre, awe bo a papia kla ku nos. hoy tú hablaste claro con Den e nosotros. promé servisio En el primer i servicio den e di dos y aki en el tambe. segundo también. Nos ta bin dilanti bo Venimos delante de i ti pidi bo pordon. y te pedimos perdón Kaminda nos a kuestioná bo. donde te cuestionamos, Kaminda nos a stòp di kere. donde paramos de creer, Kaminda nos a desmayá. donde desmayamos, Kaminda nos a bira flou. donde nos volvimos Nos ta pidi bo malos. pordoná Te nos pedimos que nos perdones pa e piká ei. por ese pecado, Paso e piká aki ta choka fe. porque ese pecado estrangula la fe, Choka nos komunion. estrangula nuestra comunión I e ta isolá nos. y nos isola, Apartá nos. nos aparta, Separá nos. nos separa. I nos no ke esaki. No queremos eso. P'esei awe. Por eso hoy Nos ke pidi bo. queremos Pa pedirte purifiká nos kurason. que nos purifiques I nuestro pa nos corazón konsagrá nos mes atrobe. y que nos consagres de vuelta. Señor, i laga e mihó di bo. Y Señor, que dejes que lo mejor Uni tuyo nos. nos una I pusha nos pa y dilanti. nos empuje hacia adelante. Señor Dios, Señor Dios, den e prueba aki. en esta prueba, Mas ku nunka, más que nunca, nos ta lanta nos i levantamos mustra bo. y nos Nos mostramos a kere bo palabra. que creímos tu I ku palabra bo palabra, y que tu nos palabra ta sigui pa dilanti. seguiremos adelante. Nos ta ora, Señor, Oramos, pa Señor, tur e ministerionan di iglesia para aki. todos los ministerios de esta iglesia, Tur e lidernan di e ministerionan todos los aki. líderes de este I tur e ministerio voluntarionan ku e lidernan y aki. todos los voluntarios Nos de ta líderes. ora, Señor, Oramos, Señor, pa un restaurashon, para una un restauración, refreskamentu, un refrescamiento, un avivamentu, un avivamiento, un lantamentu un bèk. levantarse de vuelta, Un, un lantá promé un levantarse de i e primero di dos lantá. y el segundo Nos ta levantarse. pidi bo duna nos instrukshon. Te pedimos que nos des Nos ta instrucciones. pidi bo manda bo spiritu. Pedimos que mandes tu espíritu. Papia ku nos. Habla con Pa nosotros nos sa kon pa sigui. para saber cómo I seguir kaminda nos a faya. y donde fallamos. Yuda nos rekuperá Ayúdanos a recuperar loke nos a faya di lo gana. que fallamos de Loke ganar, nos a faya di lo que konkistá. fallamos de I conquistar. laga nos komprondé. Y ayúdanos a comprender. Meskos ku Josué mester Igual que komprondé. Josué comprendió Ku e tera ku nos pia mishi que kuné. la tierra donde nuestro Ta pie pisa tera duná kaba. es tierra dada Pero ya. no ta bai sin Pero no va así un guera spiritual. una guerra I espiritual. nos armanan Nuestras armas no ta di e mundu aki, no son de este mundo, pero nan ta spiritual pero son i espirituales poderoso y poderosas pa basha argumentonan para tirar i argumentos fortalesanan y di enemigu abou. fortalezas del enemigo abajo. Den e nòmber di En el nombre de Hesus. Jesús. Den e nòmber di En el nombre Hesus. de Jesús. Refreská nos. Refréscanos. Ungi nos afresh atrobe, Úngenos. fresku atrobe. Refréscanos. Laga nos lanta i Levántanos sigui pa y dilanti. sigue, vamos para Sigui adelante. pa dilanti. Sigue Mi ta adelante. spera, meskos ku mi ta skuchando. Yo espero así como Bo escucho. tambe ta skucha. Sigui pa dilanti. Sigue para adelante. Paso serka Dios. Porque cerca de No Dios tin kuenta di hala atras. no hay cuenta de alarse Cerca atrás. Dios. Cerca de Ta Dios dilanti es adelante i ariba. y es arriba. So tin. Solamente hay. Tata, nos ta bai pa dilanti. Padre, vamos I adelante nos ta bai ariba y vamos arriba. Den e nòmber di En el nombre Hesus. de Jesús. Si bo ta skuchando awor akinan Si estás escuchando ahora i nunka bo a entregá bo bida na y Kristu. nunca has entregado tu vida a Òf Cristo bo a hala for di e kaminda di o te Kristu. apartaste de Cristo I bo ta bisa, awe mi ke bin bèk na y Kristu. dices, yo quiero volver a Awe mi Cristo, ke Kristu komo mi Señor i quiero a Salbador. Cristo como mi Señor y Awor Salvador. ripití ku nos e orashon. Repite esto conmigo. Bisa huntu ku nos. Di con nosotros, Aki den i online. aquí y online. Tata Dios, Padre Dios, awe, hoy mi ta presentá mi mes Me presento yo mismo dilanti bo. Delante de I mi ti. ta arepentí Yo me arrepiento komo un pekadó. Como un pecador. Mi ta rekonosé Yo ku reconozco mi no por salba mi mes. Que no me puedo I salvar, mi no por dirigí mi propio bida. Que no me puedo dirigir mi Awe mi propia ta vida. entregá mi mes. Hoy la entrego delante Manera de ti, abo a entregá como tú bo entregaste bida pa mi na krus. Tu vida para mí en la Hesus, cruz. ata mi bida aki. Aquí está mi vida. Laba mi di tur piká. Lávame de todo pecado I lanta mi komo un kriatura y nobo. Levántame como una criatura Hasi mi nueva. nase di nobo. Hazme nacer de nuevo. I mi desishon awe ta. Y mi decisión hoy es Pa laga pasado para dejar el pasado i pusha pa dilanti. Y empujar hacia Pero adelante, aki ku bo. Pero esta vez contigo. Danki Hesus. Gracias, Jesús, Pa a muri pa mi na krus. Que moriste por mí en la cruz, Dunando bo bida pa mi. Dando tu vida por Mi mí. ta agradesido Yo estoy agradecido pa e salbashon grandi de aki. esta salvación grande. I mi ta deklará bo tambe, Señor. Y yo declaro, Señor, Señor di mi bida. Te declaro el Señor de mi Den vida. mi bida, En mi vida, abo lo ta kapitan. Tú eres el capitán, Pa semper i semper. Siempre y siempre. Danki Hesus. Gracias, Jesús. Amèn Amén. I amèn. I amèn. Duna Señor un fuerte Dale aplauso. un aplauso Amèn. al Señor. Aleluya. Este es sonido de victoria, duna Dios alabansa. Es un sonido de Amén. Victoria. Aleluya. Sigui aplaudí su gloria. Sigue aplaudiendo su gloria. Yes. Nos ta sigui padilanti. Seguimos adelante. En el nombre de Jesús. Duna alabansa. En nombre de Duna Jesús. alabansa. Yes. E ta digno Él es di digno tur alabansa. De toda alabanza. E ta digno Él es digno di nos alabansa. De nuestra alabanza. Aleluya. Aleluya. Si abo no ador'é, Si tú no le si abo adoras, no alab'é, si no le alabas, e piedranan ta tuma bo lugá. Las piedras van a Ningun tomar- piedra no ta bai tuma mi lugá. Ninguna piedra va a tomar tu lugar. Aleluya. Danki na Señor. Gracias al Señor. Aleluya. Dios ta bon. Rumannan, manera boso sa, patras tin komedor, Para atrás tenemos el comedor, hermanos, karchinan, las tarjetas. i nos tin un mini Price, PriceSmart tambe. Tenemos un mini PriceSmart también. I nos tin un